Cathiang kai thimmi Salm fung zakhatnak kha si lai. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmaiah cun rak chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. A kutka chungah cun lawmhnak he lut tuah u. A tual ah cun thangṭhatnak hla he lut tuah u. Amah cu lawm u law thangṭhat tuah u. Bawipa cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Zumh awk tlak a sinak cu chan vialte tiangin a hmun. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Hramthok thlacamnak si lai. Thlacam hna sih. Van le vulei a ser i zeizong vialte lakah nawl a neitu le dawtnak in ṭhatnak lei ah zungzal a kan hruaitu kannih kan biakmi kan Pa Bawipa tuchun na thawh ṭhan na ni thiang hna him le dam tein na kan phaktir lawng si loin Bawipa na tang na tlang thiang a ra in nangmah thangṭhat kho dingin minung hi vial hna na kan pumh khawmh caah kan i lawm. Na min kan in thangṭhat ko. Bawipa, tuchun nangmah kan in thangṭhatnak ah pumpak cio hna nih nangmah kan in thangṭhatnak le kan raithawinak le mipi nih Bawipa kan in thangṭhatnak, Bawipa na hmai zoh i Bawipa pumpak cio nih kan tuah kan sernak vialte hi nangmah nih a thiangmi raithawinak bantukin kan cohlang ko. Kan pumhnak Bawipa hramthok in a dongh tiang na kut thiang chung ap buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih bochan in lunglawm thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thlengmi a um lo caah keimah rak diar ti lo in khan thawngṭha chim tiang khan nanmah le nan caan cio te nan chuahnak lai Bawi Khrih min kan sawm hna. Thawngṭha chim tikah voikhat ka rak diar ṭhan te lai. Kai lawm. Thangṭhat hlasaknak in kan rak peh hna lai. Kan ṭhutnak hmun in a dir kho kan dir hna lai. Bawipa thangṭhat hi a nuam i a hmaan. Chun le zan in Bawipa thangṭhat u timi hla thiang kan rak peh hna lai. Bawipa thangṭhat hi a nuam i a hmaan. Chun le zan in Bawipa thangṭhat tuah. Thangṭhat. Caan ṭha caan nung a kan petu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Praise and worship a kan hruaitu team vialte nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih a sunparnak ca in hmang chin ko hna seh ti kha hmai ṭhi ah van chim ta ka duhmi si. Sile Genesis 22 kha zeitindah kan rel i kan fian awk a si ti kha tuzing ah tuchun ah i ruah ṭi hna seh ti ka duhmi si. Kan hnu zarh le zarh hmasa kan hnu zarh ahcun anthropomorphic timi Bible ca kan ṭial tikah van le vawlei sertu Pathian le minung kan i pehtlaih tikah kha Pathian hngalh thlu khawh a si lomi le fian thlu khawh a si lomi kha kan fian khawh ning ding biafang minung biafang kha hman tawn a si tikah cu nih cun Pathian khi minung bantuk a si ti khi chim duhmi si loin minung nih kan fian khawh nakhnga ding caah biafang pawl hi Bible caṭialtu pawl nih an hman tawn ti kha kan hnu ah kan chimmi si. A tlangpi kan cawnmi cu Pathian nih hin hmailei kong hi a hngal thlu taktak maw ti kha kan hon cawnmi si. Cucu Genesis cucu cu bantuk cawnpiaknak ah a kalpimi hna nih Genesis 22 12 zong hi an lak tawnmi si hi zeitindah kan fian i zeitindah kan rel awk si ti kha tuni ah tawi tein van i ruah ṭi hna si tiah ka van i thimmi si. I Cu bantuk minung pawl nih cu bantuk cawnpiaknak a zummi minung nih zeitindah cu 12 hi an rak rel ning si ti si ahcun atu cu kan Lai Baibal caan atu cu ti cu a let lo natein biafang a kal ning ah kha deuh kha si. Genesis 22 12 nak ah Vancungmi nih ngakchiapa kha fahnak zeihmanh pe hlah, a cungah zeihmanh zong tuah fawn hlah, fapa pakhat lawngte na ngeihmi hmanh pek sian loin na ka um caah Pathian nawl ngaih cu na duh ngaingai ti kha ka hngalh. Ka hngalh cang ti kha hi la van fiang deuh hnga. Ka hngalh tiah a ti. Mirang biafang cun now I know tu cu ka theih cang. Fapa pakhat na ngeih chun te hmanh pek siang ding in pek siang tluk tiang in na ka dawt ti kha ka hngalh cang tiah a ti tikah hin a fiang komi cu Pathian nih hin Abraham nih cu tluk in a rak dawt hi a hngal rih lo ti kha hi nih hin a fianter ti kha an kalpi mi si. Cucun Pathian nih hin Abraham a hneksakmi hi Pathian nih Abraham dirhmun kha a theih thlu hrimhrim lo caah fiang tein Pathian nih hin Abraham nih hin a fapa ngeihchun pe ding tiang hin a ka daw in ka nawl a ngai setset hnga maw ti hi Pathian nih lungthiang tein Abraham hi a testmi si, a hneksakmi si ti kha pahnihnak ah an ti. Pathumnak ah sorry Pathumnak ahcun cucaah hi Genesis 22 le 12 hi hiti ning lawng in kan rel ko si si ahcun Pathian nih hin Abraham nih zeidah a tuah te hnga ti kha fiang tein a hngal lo i Abraham nih a lung ai thleh ceu hnu lawngah Abraham sining taktak le hmailei ah Abraham nih a thah ding taktak kha Pathian nih hin information thar a ngah kan ti lai cu a rak fian taktak lomi a si ti kha an kalpi mi si. Cuti si ahcun cuti kan rel ko si ahcun hi nih hin a si kho lomi thil pathum a chuahter tiah ti ko sih. Pakhatnak ah zeiruang ah dah cucu a si khawh lo ti si ahcun Pathian nih hin Abraham nih a thinlung taktak in a ka daw taktak maw, a ka, ka nawl a ngai taktak maw ti kha tutan nih a hneksaknak lawngin a theih khawh ding thil a si si ahcun Abraham nih a thinlung tak tein nam lak in a fapa a sawh sawh ding ai timh taktak lawngah Abraham thinlung kha Pathian nih a hngalh ding a si ko si si ahcun a fiang komi cu Pathian nih hmailei kong a hngalh lo lawng si loin atu hrimhrim ah Abraham thinlung chungah Pathian a dawt taktaknak zong kha Pathian a thei kho lo tinak si hnga. A van fiang dak maw? Abraham thinlung hrimhrim zong kha Pathian a thei lo nak sanga cu mu. Hmailei kong hngalh lo lawng khi um rih seh. Abraham nih a ka daw taktak ma taktak lo tiah kan nu nih kan pa nih a ka daw taktak ma daw taktak lo tiah a thinlung kan hngalh khawh lo bantuk khin Pathian nih hin Abraham thinlung zong hi a hngal kho taktak lo i thlarau kong zong hngal taktak lo i a khuaruahnak zong siseh a thinlung put zong siseh a hngal taktak lo tinak khi a si hnga i cuti a si ko si si ahcun chanrelnak cauk pakhat i 28 hme pakua i ai ṭialmi kha a kalh cang tinak si hnga. Pathian nih cun thinlung kha a dah hirhiar i kan khuaruahnak le kan i tinhmi zong kha a hngalh dih tiah a timi kha. Hi Bible cang nih a kalh tinak si hnga. Abraham thinlung khuaruahnak le Abraham tinhmi kha Pathian nih a hngal lo tinak ka si hnga cuti kan rel si cun mu. Pahnihnak ah pahnihnak ah Pathian nih hin Abraham hi a ka ṭih taktak maw ti kha theih khawhnak dingah atu bantuk hneksaknak lawnglawng he atu bantuk hneksaknak lawnglawng nih a langhter ding thil a si si ahcun kha hlan i Abraham nih Pathian nih hong rak chuak nulpa in chuak kan kan hmuhsak lai dingmi ram ah va kal law tiah a ti lio i Abraham nih ho thi zong a hngalh lomi aw kha a zulh i a bochan i culawng si lo fapa kan pek lai tiah a ti i kha lio ah Abraham kha a kumkhua upa cang. Sarai zong a kumkhua upa cang. Nupi fa sorry fa te fa a nei kho ti lo ding an si ko nain Abraham nih a rak zumhnak vialte kha kha hlan vialte i Abraham nih zeitluk dah Pathian a dawt a tlaihchan ti kha a thei lo tinak si hnga. Phundang chim ahcun kha vialte kha Pathian nih a ka aw ngaih ko hika zong ah a si kho lomi biakamnak ka pek a zumh ko na tin hi zong ah hin a ka dawtnak le a ka tlaihchannak le a ka ṭihzahnak he a lang rih lo i a fapa a that siang hnga maw timi test hneksaknak ka tuah lawng ah hin Pathian nih Abraham sinah ka zumh khawh hnga tiah a ti ding a si si ahcun kha hlan vialte Abraham nih rak zumhmi rak tuahsernak vialte kha pakpalawng si hnga tinak a si. A rengreng ah hin zeitluk in dah tutan thil zong ah Abraham nih Pathian ai bochan ti si si ahcun kan Bible ca kha ṭha tein kan rel si ahcun a fiang ngaimi cu hika zawn ah Abraham nih Isaac he raithawi ding an kal lio ah khan a sin umpa sin Abraham nih bia chimmi te kha bang ngai hmanh u zeidah ti si ahcun hika na kan hngak law ti tlang ah kan va kai lai i ti Pathian sinah raithawinak kan va pek lai i rak kan hngak kan rak kir ṭhan lai ti a ti cu kan rak kir ṭhan lai ti a timi kha Abraham nih a fian tukmi cu Hebrew chung zong a timi cu zeitluk in dah Abraham nih Pathian a bochan a zumh ti si ahcun a fapa hi ka fapa hi ka thah ko lai na tein ka fapa a thi ti a thawhter ko lai ti tiang ka zumh cu aw. Cucaah Abraham te ai tinhmi te hi fiang te ti ka lo ahcun ka va kal lai i ka thah ko lai ti kha ai tim ko. Nabal tin a sin um pa sin a rak cah ta mi cu kan rak kir ti ṭhan lai tiah a ti. A sullam cu ka thah ko zongah a thawhter ṭhan lai ti ka zumh cu. Cucaah a sin um pa sinah kan rak kir ṭhan lai kan pahnih tein ti kha a rak kamhnak kha si. A bia kha te ma zoh u law Abraham nih hin Pathian nih ka thah ciami ka fapa man a thawhter khawh lai ti zumhnak tiang a rak nei cang. Kha zong kha Pathian nih rak hmuh cia dih cangmi si tinak a si. Cucaah hi test thengmang nih hin Pathian nih Abraham cungah Abraham nih Pathian cungah zeitluk in dah zumh awk tlak a si tiah hi test thengmang hi a ho si si ahcun kha zong kha kha hlan vialte a tuahmi siseh cu an tuah lai tiang zong i Abraham nih Pathian a rak ṭihzahmi vialte kha pakpalawng a si hnga ti khi pahnihnak nih chim a duhmi cu si. Pathumnak le donghnak bik ah Annih nih cu bantuk i Pathian nih hmailei kong a hngal lo tiah a zummi pawl nih an timi cu kha ah van rel pah ve law a rel khomi cun Pathian nih Abraham he biakamnak tuah a timh. Biakamnak timi cu partner pahnih kalṭi a hau pengmi si. Kanmah lei le biakamnak kan tuahmi cun a rami si. Cucaah nu i ṭhitumnak zong hi covenant a si tiah an tinak a sullam cu nu le va nih biakamnak kan ngeihmi kha va si ko. Pathian nih hin Abraham hi biakamnak tuah a duh va si ko. Cu biakamnak ding ahcun atu bantukin hneksaknak i a kalpi i cu hneksaknak ah ṭha tein Abraham nih a hneksak ningin Pathian nih Abraham a hneksak ningin a zulh ko si si ahcun aw na ka dawt ka cungah zumh awk na tlak caah hin biakamnak kan tuahpi lai tiah a ti hnga i cuti a ti si si ahcun a hun fiang komi cu Abraham hi duhthimnak a ngeimi va si kaw libertarian freedom tiah kan ti minung duhthimnak kan ngei duhthimnak kan ngei kan timi zong hi ṭha tein define fianter ngai haumi si duhthimnak ka duh paoh ka tuah kho tiah kan ti tikah kan zuang kho lo cu aw zuan kan duh kan zuang kho lo cu mu kha ca freedom timi hi ai limit mi si ti kha kan hei theih mi kha si kaw ka duh paoh kan tuah kho lo cucaah hi Abraham nih cu bantuk duhthimnak a neih ko si ahcun Tutan ahcun Abraham nih a fapa thah ding tiang Pathian kha dawt phum ko hnga na tiin cu hnu hmailei a nunnak a peh dingmi ah hin teh Abraham nih Pathian bia hi el khawh lengmang si, si ṭhan ko ne ṭung. Pathian nih hi hi hneksaknak lawng hi i rinh seh law okay tutan ah na fapa thah ding tiang nak dawt cang caah hin zumh awk tlak tinak si ne cucaah biakamnak kan tuah lai thluachuahnak kan pek lai i nangmah zong nih ka nawl na zulh peng lai tinak sin e tiah Pathian nih hin tutan thil lawng hi rin awk ṭha lo tinak si hnga. Zeiruangah hi hnu hmailei zong ah Abraham kha a tlu kho ṭhan, Pathian nawl a el kho ṭhan, kha lio sin a fapa thah ding tiang a dawt ko. Sinain belte thaizing ah a thinlung zong a thlen khawh ṭhan si. Hmaizarh ah a dirhmun zong a thlen khawh ṭhan si tikah Pathian nih hin hi hneksaknak tiang lawng hi rin awk ṭha hnga lo tinak a si ne hnga. Cu chim duhmi cu hi hneksaknak Pathian nih aw tu cu na ka dawt ti ka hngalh tiah a timi hi zeidah a si kun ne ti kha donghnak bik a chim duhmi cu si. Cuticun atu cu na ka dawt ti kha ka hngalh cang tiah timi hi zeidah sullam si? Pathian dirhmun ai thleng kho lo. Ontological immutability timi a um. Cucu Pathian dirhmun ka chim duhmi si. Pathian dirhmun ai thleng kho lomi a sinak. Pahnihnak ah ethical immutability ti si biakamnak a tuahmi Pathian nih biakamnak a tuahmi zeitik hmanh ai thleng kho ti lomi fapa kan pek lai tiah ti ai thleng kho ti lo cu bantukin ka tuah lai tiah ti ai thleng kho ti lo timi pahnih kha si. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin amah dirhmun cu zeitik hmanh ah ai thleng kho ti lomi Pathian a si natein ai thleng kho lengmangmi minung le vanmi hna kha a kan ser i cu he cun hmunkhat ah umṭi ding in amah nih ai timh tikah amah ca ai thleng kho lo natein kha bantuk pawl ai thleng kho lengmangmi minung le vanmi kha a van ser tikah ai thlengmi rawhnak ti kha si. A fian har ngai na belte hrilhfiah khawh kaa zuam lai. Pathian nih hin Abram nih zeitluk in dah a rak dawt i a fapa ngeihchun te zong pek ding in a rak dawtmi a theih ko na tein makha a ra lai dingmi kong si, future kong si. Cucu Pathian nih a rak theih cia dihmi si. Sina belte in zeiruangah dah atu cu ka theih cang tiah kha ni thengmang te le kha caan thengmang te a chim ti si ahcun kha ai thleng kho lengmang mi minung sinah Pathian kha relationship dirhmun in a hon luh ve tikah Abraham nih sawh a van timh taktakmi kha Pathian nih a rak theih cangmi sinatein atu kha cu experience in a hon lut cang. Van fiang tak maw? Phundang i chim ahcun nangmah nih thil na zoh na zoh na zoh i hi cu a cang bak lai ti na theih. Zakhat ah zakhat bak nai fiang. Sinain mah kha cang taktak rih lo. Phundang i chim ahcun a van fiannak dingah Brazil bawlung team pawl le kan Laimi bawlung chuih thiam pawl kha bawlung an chuih hnga ti khi va si hnga. Bawlung kong a thei tukmi minung si caah hin a fiang komi cu Brazil nih hin kan Lai pawl cu mi 90 hnu an tei bak lai ti na theih ko si ma na theih ko na theih bak mi si zeitin man ai luai kho lo na theih bak mi si ruangah Laimi nih Brazil team tei ding cu ngah lo cu aw na bal tein kha na theihmi kha an chuih hlan chung cu kha na theihmi kha na tep kho rih lo ti lai cu an van chui i mi 90 hnu ah na rak theih ning bantuk te khan an thon tei tak hna tikah aw ti khan na hon teh khawh bantuk khi si. Abraham nih Pathian nih Abraham nih Pathian zeitluk dah a dawt ti kha Pathian nih zungzal pi rak theih cangmi si ko na tein kha ni a fapa thah a hon timh taktak ah khan aw ka rak theih ciami kha a rak theih ciami kha atu cu amah zong nih a hon tem ka ti lai cu ti Pathian lila nih khan experience in a hon temmi kha a chim duhmi kha si. Pathian nih Abraham thinlung put a theih lo si lo, a theih ko. Thah ding tiangtiang a daw zong kha theih ko. Na bel tein a hon thah ding ni le caan le suimilam ṭem kha an hon luh ṭi tikah aw na ka dawt tiah ka rak theihmi kha a hmaan ko ti kha Pathian nih a hon timi tu kha si i Pathian nih hmailei kong hngalh lo si lo, Bawipa tu nih kha ni le caan le kha hmunhma bak ah kha Moria tlang ah kha ti hon tuahnak thawngin hi witness Pathian nih mu a taktak in a hon hmuh i cu lawng si loin a hon experience a hon tem ka ti lai cu. A hon theih, a rak theih ciami kha, zungzal a rak theih ciami kha a hon hmuh i a hon temmi kha a si caah aw tu cu na ka dawtnak, ka cungah zumh awk na sinak he ka theih cang tiah tinak tu ka si ti kha hi Bible cang nih a hon chim duhmi cu si. A fian har ngai, keimah zong a fian kai har ngai mi thil sinatein kha thil sining cu si. Pathian nih zungzal rak theih cia cang sina ding kha ni le caan le hmunhma le suimilam ṭem tu ah khan kha Pathian nih a rak theih ciami thil kha a tak in hon tem ti khi a chim duhmi si. Cucaah Pathian nih hmailei kong a theih lo si lo, Abraham thinlung put a hngalh lo si lo, Abraham thinlung put zong zakhat zakhat a hngalh dih cikcek, zeidah a tuah lai ti zong a hngalh a theih dih cikcek mi si. Sina Pathian kha ni a hon temmi tu kha a si caah aw tu cu ka theih cang tiah hon tinak si timi kha tuni ah ka chimmi si seh law Bawipa nih kan zapi caah a herh ning thluachuahnak pek piak ko seh. Kan zapi Pathian bia kan rel dingmi Luka thawngṭha a ngan 14, a hme 15 in 24 tiang si lai. A biatlangpi rawl danghnak bianabia kan rel dih tikah kan zapi Bawipa thlacamnak in kan peh te hna lai. Kan hmuh si ahcun kan zapi hmunkhat te kan rel ṭi hna lai. Cabuai i a ṭhu vemi pakhat nih cu bia cu a rak theih i Pathian Pennak chung rawl danghnak i aa tel vemi cu zeitluk in dik an i lawmh lai, tiah Jesuh cu a ti. Jesuh nih amah cu a thawh i, Voikhat ah hin mipa pakhat a rak um i Cu pa nih cun rawl danghnak nganpi pakhat a rak tuah i cu rawl danghnak cun mi tampi a sawm hna. Rawl danghnak caan cu a cut tikah a sinum kha ra cang tuah, zeizong vialte timh a si dih cang tiah a sawmmi hna cu va ti hna tiah a thlah. Sihmanhsehlaw an dihlak in pakhat hnu pakhat solhtharnak kha an rak kawl cio. A hmasa bik a sinumpa cu a rak thawh i, Ka ngaithiam ko, lo ka caw ngelcel i ka va kal i ka va zoh lo ahcun a si kho lo, tiah a ti. A pahnihnak nih aa thawh i, Cawtum tuah nga ka caw hna i atu hi a hniksak ah lai, tiah a ti. Cucaah cun ka ngaithiam ko, a ti. A pathumnak nih aa thawh i, Atute kha nupi ka ṭhi i ka ra thiam lai lo, tiah a ti. A sinumpa kha a bawipa sinah cun a kir ṭhan i cu vialte cu a chimh dih. Inn-ngeitu pa cu a thin a hung i a sinum cu a thawh i, Khulrang in zatlang lam ah siseh, inn le innkar lam ah siseh, va kal law sifak mi si hna seh, Kutzeng kezeng si hna seh, mitcaw si hna seh, hunpi hna, tiah a ti. Cun tlawmpal ah khin a sinum nih cun a thawh i, Bawipa nawl bangin tuah si cang, sihmanhseh hmun a lawng ko rih, tiah a ti. Cucaah a bawipa nih khan a sinumpa cu a thawh i, Khua le khua kar i lam ngan ah siseh, lam hme ah siseh, va kal law ka inn a khah nakhnga mi kha ratter hna. Hi mi hna chimh hna kha ka sawmmi hna nih khan hmanh nih ka zanriah hi an tep lai lo, a ti, tiah a ti. Bawipa thlacamnak kan peh ṭi hna lai. Vancung khua i ummi ka Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Cathiang a reltu ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu a hmasa bik ah a nungmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Kan i lawm, kan hnu zarh kha khual ka tlawng kan ngai ngai hna. Bu dang kan va i pumh ah khin kan senior nih chim lengmang kan bu ngai tuk timi khi rak si ngai ngai. Kan ngai taktak hna ti kha van chim hmasa ka duh ve. A hmasa bik ah Bawipa ni thianghlim ah nihin ah hmunkhat a kan pumtu kan Pathian cungah kan i lawm i a rak chuak khomi Khrihfabu chungkhar nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha van chim kan duh. Cu lawng si loin online a rak kan pumhpitu kan chungkhar dihlak nan cung zong kan i lawm. A ruang tampi ruang biak nan phan kho lo. Bawipa tu nih damnak he lam in hruai ve hna sehlaw nan umnak cio ah thlarau thazaang nan ngahnak lai thla kan in campiak ve hna. Cun lamhlat lamnai in kan member a si lomi a kan pumhpimi nan dihlak cung zong kan i lawm i video tete in online a rak kan zohtu nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk. Kan telpi lengmang u. CBC nih kan in welcome hna. Thla zong kan in campiak ve hna. Thlarau thazaang nan ngahnak si hram seh ti zong kha kan thlacamnak a si. Mi donnak kongah kan dirter tawn hna i khakha dir duh lomi tete zong an um tawnmi kha feedback kan theihmi tete um tawn caah khan dirternak kong ah khan a herhmi taktak an um ahcun kan pastor te nih thlacamnak ah dirter a si cang lai ti zong kha van thanh chih ta kan duh. Lunglawmhnak tlawmpal van chim chih usih. Nifa tein group mail ah kan Viber nan zoh ahcun thawngthanhnak ah thazaang kan pe zungzaltu worship committee kan pastor te nan dihlak cungah kan i lawm. Ca nan thlahmi tete kan rak rel lengmang, thazaang tampi kan rak ngah. Cu lawng si lo ni thum zan pumhnak ah punghman tein pastor te nih na kan tuahpiak i na kan hruaimi kan hmuh tikah nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha van chim chih kan duh. Sunday pumhnak kong zongah worship committee nih nihin tiang na kan hruai i COVID lak chung zongah ṭihnak tampi lakah tlamtling tein nan ti khawhnak bik in a kan hruaitu kan pastor te le worship team nan dihlak cung zongah worship committee cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cu lawng si rih loin tuzing ah a kan hruaitu worship committee, worship team ṭhiamṭhiam, praise and worship team nan cungah, music team nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Sunday school upa kan cawnnak ah a kan hruaitu Sia Van Cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. A kan cawnpiakmi hi Bible siang zong cawnmi an si lo. Hi pawl thil tampi amah sin kan theih khawhmi hi Pathian thluachuah taktak a si. Bawipa nih hmang chin seh ti zong kha kan thlacamnak a si. Hi kan pangpar ai dawh tukmi nan van hmuh lai. Kan nu le hna hruainak in hi bantuk thil tete ai pehzulh in a kan tuahpiak caah kan nu le cung kan i lawm i a hlei in hi pangpar a kan hlutu Pi Ni Van Zing cungah kan i lawm. Kan zapei van beng ta hna usih. A cungah kan i lawm tuk ti kha kan chim kan duh. Cu lawng si lo Bawipa zanriah tu ni a kan timhpiaktu deacon kan pale hna le kan pastor te nan dihlak cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Ministry kong thawngthanhnak kan kal lai i high school ministry kong kan van thanh hmasa lai. March thla chungah kan fale hna caah camp tuah a si lai i March ni 20 le ni hnih in 24 khan nu caah a si lai. Kha kha tang riat in tang kua an si te lai. Cun pa caah khan March thla ni 20 le ni kua ni 30 le ni khat kha a si te lai i register tuah hrimhrim a hau. Tu thla dih hlan ah, February thla dih hlan ah Sia Ze Helian le Siama Helen Chin sinah pehtlaihnak nan rak tuahnak lai kan in nawl hna. Cun NZB lei in thawngthanh ding kan nei i pakhatnak bik ah thanh kan duhmi cu hi Muko magazine hi si. Kum 20 le kum nga tlinnak a si i fanghra te lawng an hau, a ca zong cu hlan ah a chah deuh. Cun kan pa le hi Van Bik te pawl an bia ṭha zong tampi um i mifim tampi nih an ṭialmi si. Fanghra te lawng an hau, cawk cio i zuam hna usih. Cu lawng si lo tuni i tangka nan ken lo zong hmaizarh zong ah an rak zuar rih lai ti kha van chim chap kan duh. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in CCI nih ticket an van kan zuarhmi kha an fan kawlnak te kha thazaang pek cio rak zuam u law kan naule nih inn hmai in ka lei ka lei zongah an rak zuar i chuahpah zongah thazaang pek van zuam rih ding in kan in sawm hna. A men kha 40 si lai. A ba zong in ngah maka kha cu hi tu kha cu a ba in ngah lai lo ti kha van chim chih kan duh. Cun mino lei in thawngthanh ding tlawmpal te kan nei. Cu hlan ah mino kha wedding i bawmhnak pawl ah khan mino rian ah ruah cio a si i ṭhitumnak tuahmi zong nih mino nih thideng ṭuanvo lak lengmang kha a si. Tukum cu a si khawh chung ministry kha focus ko ti kha ruahnak peknak zong a si, an rianṭuannak zong an i timhmi si caah wedding tuah ai timmi nih a si khawh chung mah cio in ṭuanvo i lak deuh ding kha kan i nawl hna. Kei zong ka si ve te lai. Bupi lei huap in thawngthanh ding a biapi tukmi thil tampi a um i thawngthanh ding tu ni tam ngai nain a tawinak lawng kan thanh lai i unemployment a sokmi benefit a ngahmi paohpaoh caah khan ralrin awk thil tampi a um. Pakhatnak ah 1099 G form kha nan ken hrimhrim a hau. Tax file tikah kha nan ken lo khan cun nan ngah benefit nan ngah lio khan tax nan rak pek caah khan tax return nan ngahmi kha ne hnu an cawh ṭhan hna lai caah khan khate kha unemployment kha benefit te kha form kha nan ken hrimhrim a hau. Cu lawng si lo kha form kha a sok loin cakuat a ngahmi nan um sual ahcun IRS ah rannang pehtlaihnak nan rak tuah hrimhrim a hau. Mah te kha cu lo cun a neh hnu ah hnuzul um khomi si caah khan a ruang cu a hmaan lo ning thil an tuahmi pawl nih na social hmang in maw pakhat khat nih an rak sok sual ah a si khawh caah khan kan ralrin a hau timi te kha man chim chih kan duh. Zaangfahnak ten cunglei nih khan van ka kah piak tau law hmanthlak te kha a van lang kho dek maw? Mah hi cheuhra cheukhat pek le thawhlawm peknak kong ah tlawmpal te biapi tukmi thawngthanh ding kan ngei i kan i serious ngaingai mi si. Zaangfahnak ten pay to the order of ah khan a si khawh chung CEBC ti khin nan ṭial hrimhrim lai. A lawnnak poah ṭial lo hrimhrim nan um lai lo ti kha ralrin pek pah bantukin kan in nawl hna. Pakhatnak ah nithla ṭialnak nithla te ṭial u, a phaisa zat ṭialnak te ṭial u law khi ka a tanglei te i zong khin 110 timi kha cheuhra cheukhat te kha zaangfahnak tein rak kan ṭial piak u timi te kha kan i nawl hna. Cun nan ṭial tikah cahang sen hna a hmangmi kan um tawn caah khan cahang sen kha cu van kan hman piak hlah u ti zong kha Bawipa min in kan nawl hna. Cu he pehpar in thawhlawm Bawipa thawng in a karh cuahmah ko. Ai pummi zong tuni zong kan tampi. Peknak lei kan ṭhen i Khrihfabu kan ṭhen kan i tahnak pakhat a si ve i peknak zongah daithlang lo tein pek cio i zuam rih hna usih ti zong kha kan i nawl chih duhmi hna a si. Cun kan pastor te hna nih zaanghlei a kan cawipiak kan ti lai hi te hi ca kan chuahpiak mi um i a tlang an tarmi cu pastor an ka ti si. An i tinhmi thil ṭha tam tuk a si. A hlei in an zumhnak kong, doctrine kong a si ah, theology Bible kong atu siavan nih a kan chimhmi bantuk tete si ah, kan Khrihfabu ah kan herhmi information kong le a dangdang vialte zong zarh hnih voi khat tein chuahpiak khawh a kan zuam lai i a si khawh lo lo le thlakhat voi khat zong si te men lai i hi te kha innka ṭham ah an chiah kha zong kha rak lak hrimhrim u ti kha Bawipa min in kan in nawl hna. Cu lawng si lo, hi zong hi innka hram ah rak la ṭhan te u law one year planning a si, one year calendar a si. Nan hi lo cun thil tuah nan duhmi tete nan palh sual lai cah khan ni thla te kha zaangfahnak tein na kan lakpiaknak lai kan i nawl hna. Cun CEBC kan office lei kha kan pastor te le kan zung kai caan kha zingka nazi 9 am in 5 PM tiang a si le nikhat ni in zarhpini tiang kha kha punghman tein biakna an um peng ti kha kan nan that chih duh hna. Cun atu kan Kawlram buainak kong zongah kan cawlcang cio i a si khawh chung in thlacamnak zong in tuzing zong kan campi men lai tiah ka zumh. Thlacamnak zong in kan ti khawhnak cio thazaang chuah kha i zuam rih hna usih ti zong kha van nawl chih kan duh. Cu vial cu kanmah lei thawngthanh ding si lai i a biapi tukmi um caah college ministry pawl kha Bawipa min in kan sawm hna. College ministry an chairman kha rak kai ding kan sawm. Dam hna maw? College Ministry ION a ra lai ding February ni 27 ah FAFSA le 21st Century soknak ni kan nei te la le mah kha kan nu le te le siangngakchia kha kan in sawm hna. Le FAFSA kong lan tlawmpal ka van chim lai ding hi ap ni kha tu tu kum hin cun April ni 14 a si la le tang 12 a kai ding khawle kai ai timi le khawle a kai liomi a sok rih lomi nih khan zaangfahnak te rak kan sok piak u le kanmah zong nih kan nan sok piak hna lai ti kha kan chim duh hna. Le khawle a kai duhmi ai thei rih lomi ai fiang rih lomi a kai duh lo a tuak liomi zong nih khan sok khawh a ngah rih ko ti kha kan chim duh. Le mi hi scholarship nih hin mi hi FAFSA nih hin scholarship le loan opportunity tampi kha an pek hna la. Hi zong nih hin nan chungkhar financial lei phaisa lei kha khawlei le federal lei kha a chimh hna la le zeitluk in dah scholarship nan hmuh la ti kha an tuak piak hna lai. Le zaangfahnak te bang ka thawn piak ta u. Mi hihi 21st century ta a si la le mah 21st century cu tang sarih le tang riat a kaimi Indiana chung a ummi ca lawng a si lai. Le mihi nih hin khawleh kha man lo in an kaiter la, income in khin an zohmi a si. Cu ruangah a income he a cuang ko la a cungah hin. Le hi vialte kan chimmi hi sign up a duhmi ca cun inn hmai ah hin kan ṭhu hna la khawleh ministry mi pawl. Le inn lei a ummi nih hin cu khawh cun biahalmi a neimi pawl nan um ahcun phone number a cuangmi 812-727-5209 kha ca rak kan kua. Cakuat le phone chawnh zong a ngah lai ti kha kan chim duhmi si. Helom. Tucaan cu kan caah a khehkhuai i a thi thletmi Bawipa zanriah kan hrawmnak caan si lai i hika a ka bawmtu dingah kan pastor te pahnih le deacon upa hna hika hmunhma la ding kan sawm hna. Baibal ca ka van rel ta lai. Isaiah 53 relnak 8, 7, 5 zong kha ka van rel lai. Fakpi in an hrem, asinain dai tein a in ko. Biaka khat, biaka khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpimi tuufa bantuk le a hmulmi awkah an hruaimi tuu bantukin awn au lo tein a um. Pariatnak, an tlaih thah awk in bia an khiah i thah awkah an kalpi. Zeiti a va um te lai ding kha ahohmanh an zei a poi lo. A donghnak panganak, sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Tuzan lei caan ah a thi a sa kan hrawm tikah atu caan te he zeidang thil pakhat hmanh ruat lo tein atu lio kan boruak kan sining vialte zong kha hnu ah van chit ta cio law pumpak ah na retheihnak tete chungkhar ah ingpuannak sivanghnak an ṭem an ṭawntu thil vialte kha van kal tak dih ta u law zaangfahnak te tu caan te hi Khrih Jesuh nih na caah ka ca ve ah a tematuarnak le thisen in an kan tlanhnak le ningzah mualpho vialte ai huahnak teminnak a inmi vialte nangmah na luatnak ca ding keimah ka luatnak ca ding cu teminnak ing hlah sehlaw nangmah keimah kan thlarau him hnga lo i ruahchannak nei lomi kan si hnga. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi a temtuarnak nangmah nu keimah pa nih khamhnak kan co ve nak ding le zungzal kan thlarau a himnak ding a tuahmi thil hi ol te a tuahmi si lo. Khamhnak kong hi mizapi nih fawi tuk kan ruah tawn i a tuartu pa caah an tuarpiaktu pa caah tuchun caan hi biatak tein van ruat ve law na mitthlam ah van suai ve law ti hi chim ka duhmi cu si. Zeicahtiah Jesuh Khrih an tlaih lai zan ah Gethsemane dum ah thlacammi kha kan theih dih. A rak ṭih tuk ve, a rak ngeilah tuk ve. Minung sinak zaza neimi si ve tikah nangmah bantukin keimah bantukin fah a thiam vemi, ningzah a hmang vemi, ṭam a hmang vemi pa a si ve tikah ka pa hi hrai hi a si khawh cu ka ṭhial piak tiah voi thung khiang te a rak ti ve. Sihmanhsehlaw ṭhial khawh a si, amah zong ai ṭhial khawh tuk asinain nangmah keimah kan zawn kan ruah ve ruangah Satan pa uknak kan luat khawhnak ding caah le kan thlarau himnak ca ding le vanram kan ta si ve khawhnak ca dingah cu vialte a ṭihnak te zong cu ka pa nangmah duhnak bang si ko seh tiah a ti i dai tet ai in a sualnak an kawl tikah sualnak pakhat hmanh an hmuh piak kho lo. Sihmanhsehlaw misual bantuk ah nangmah keimah caah ai cangmi pa nih hi tluk in a tem a tuarnak innak te hi atu caan te hi ruat bu tein hi a thi le sa hi hmangṭi dingin kan sawm hna. Zeicahtiah a kheh a khuaimi thi hi a sawh si lo. Nangmah keimah zungzal nunnak ding a biapi cemmi thil a si caah cu a biapi cemmi thil cu atu caan te ah nangmah keimah zong nih mitthlam ah van suai in thinlung kekkuai tein ruat hna selaw hihi hmang hna sih ti kha chim ka duhmi cu si. Kan Bawipa Jesuh Khrih an rawi zan ah chang kha a lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu. Hihi ka pum a si, nanmah caah a si, keimah philh lonak dingah tuah u, a ti hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hrai kha a lak i hi hrai hi Pathian biakamnak thar ka thi in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philh lonak dingah ding u a ti hna. Chang le misurhang caah kan pastor Van Kam Thang nih thla kan campiak lai. Dawtnak, velngeih zaangfahnak he khat i cungnung bik a ṭhumi kan biakmi kan Pathian. Tuzing Fapa Jesuh Khrih thawhṭhan ni sunglawi ah na mithiang Bawipa hi vialte minung hmunkhat te ah nangmah thangṭhat ṭi khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek lawng si loin Jesuh Khrih nih a rak kan cahtakmi zumtu hna nih kan tuah lo awk ṭhalomi a thisen le Bawipa taksa ah can ai ah mitsur hang le changreu i hrawmṭi dingah a kan fialmi kha tuni zongah Bawipa a thar in hman ṭhan kan i tim. Bawipa tuni rami vialte nih Bawipa hi thi le sa kan hman tikah na bia nih a kan chimh bantuk tein Bawipa upatnak te le mah le mah Bawipa i check bu tein hi thi le sa hi kan hman i a hmangtu vialte hna nunnak ah nangmah ṭhawnnak, nangmah sunparnak a langhnak hnga na sin thla kan cam i taksa a dam lomi hna, thlarau a dam lomi hna nih taksa thlarau damnak an hmuhnak tiang a cannak hnga hi mitsur hang le changreu hi Bawipa nangmah thlua kan chuahpiak ko sawh. Atu bantuk na kan dawtnak hi Bawipa zeitik hmanh ah hi fale rami vialte nih kan nunnak Bawipa kan philh lo i Bawipa atu kan tuahmi thakhat voi kha sihmanhsehlaw nifatin tein a kan ruahter zungzal tu le zeitluk in dah a man a fah ti zong Bawipa fiang te kan hngalhter tu si zungzal nak hnga nangman thlua kan chuahpiak hram ko sawh tiah thihnak tho ṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Sicun a thi sa phawt tak caan si ko lai. An pe ko hna. Immanuel, thilri chungin. Chang le misur ting lomi nan um sual ahcun nan kut van thlir u law phawt ṭhannak caan kan van tuah ṭhan lai. Eh, si cun kan ting dih ko rua. Thla kan van cam lai i cu hnu ah kan za tein kan hmang te hna lai. Thla kan van cam ta ko lai. Kan Pathian hi bantukin na thi na sa i hrawm kho ding hrimhrim in caan na kan pekmi kan hmuh tikah Bawipa kai lawm na min thiang kan thangṭhat ko. Kan Pathian nihin ni hi mi vialte kan caah a sunglawi khunmi caan a si. Zeicahtiah Bawipa temhinnak kha rak tuar hlah law cu minung vialte hi huha lo ah Bawipa ai chuah dingmi kan si hnga. Sihmanhsehleh kan Pathian cu Satan pa rianṭuannak chung cun kan himnak ca dingah tiin nangmah nih ka pa temtuarnak fak bik nai ham i kan Pathian cu nai hamnak thawng cun kanmah minung vialte kan caah na thihnak thawngin cu thihnak thawhṭhannak a zummi nih khamhnak hmu dingin lam na kan sialpiakmi kan Pathian atu a thar in Bawipa kan hngalh i kan tuah ṭhannak caan hi si. Cu hlan vialte kan Pathian nangmah an philh sualmi an um sual ahcun tu chun tuzalei caan hi nangmah hngalh ṭhannak nangmah he ton ṭhannak le khamhtu le bawi na sinak kha thar in hngalh ṭhannak ah cang hram seh law aw kan Pathian nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko tiah thla ka cam ṭhan. Hallelujah kan Pathian hi na tem na tuarnak khamhnak na kan tuahpiakmi hi kan thlarau ca lawngah si loin an tuknak vual in damnak kan hmuh cangnak zong kha kan taksa ca a rak si. Taksa dam lomi zawfakmi vialte hna an ca zongah damnak an hmuh khawh nakhnga ca dingah nang nih thlaw kan chuahpiak ṭhan. Na kan chuahpiak ciami si bantukin damnak zong an hmuh lai ca zongah Bawipa na min thiang thangṭhat um ko seh. Matete cun a hmangtu kan nunnak ah nangmah ruat bu tein kan hman i tu chun na thilsa kan hmanmi hi a lak si lo tein man neimi si khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko. Khamhtu Jesuh min in sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Tu cu pumpak cio kan hmang hna lai i thlacam bu tein hmang ko hna sih. Kan Pathian kan lawm ko. Tuchun kan tuah kan sermi vialte hi nangmah nih ka Pa kan theihpiak hram law kan Pathian hi thil kan tuahnak thawng hin nangmah kan i pehtlaihnak zong kan ṭhawn chin lengmang i aw kan Pathian nangmah nih sunparnak na hmuhnak ca zong cang hram seh law hi member kan zate caah taksa, thinlung, thlarau kan damnak ca dingah le hi Khrihfabu nangmah ta si zia le hi kan hmanmi nih hin zumtu vialte hna zong pumkhat kan sinak hi a fehter chin lengmang i Khrihfabu member kan damnak lawngah si rih loin taksa thinlung thlarau ah kan dawtnak le kan tlaihchannak le pumkhat kan sinak zong hi a fehternak ah nang nih thlaw kan chuahpiak ko. Khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Sia cun tu caan cu hika hin ṭuanvo neitu vialte hna nan umnak hmun cio hlam dingin Bawi Khrih min in thawng kan thanh hna. Kan caan kan van peh lai i thawhlawm kholhnak kan van peh lai. Harsa ca le thawhlawm caah Pi Ṭial Sui thlacam ding kan sawm. Bawipa hmaiah kun hna sih. Dawtnak le vel he a khat i kan nunnak nifatin te a kan ṭhi a kan hruai lam a kan hruai zungzaltu kan biakmi kan Pathian na min thiang cu thangṭhat in um ko seh. Bawipa zarhkhat chung kan cawlcanghnak vialte ah Bawipa nangmah nih himnak na kan pek i damnak na kan pek i Bawipa tuzing caan zongah lunglawm thanuam tein na tlang thiang ah Bawipa na kan hruai hi vialte minung Bawipa nangmah thangṭhatnak caan na kan hmanpimi cung zongah kan i lawm tuk i Bawipa lunglawmhnak bia ka van chim ṭhan. Maw ka Pa, hika hmun kan rat tikah hin Bawipa kan Pathian kan taklawng si loin nangmah sinin kan hmuhmi chaw le va kan sian tawk cio siseh. Cun Bawipa cheuhra cheukhat zong siseh biakinn building caah Bawipa a thomi zong an um i cun Bawipa kan Pathian mission rianṭuannak zongah Bawipa ka Pathian kan kut kan rak samh hna. Bawipa hi chawlava hi Bawipa kan Pathian nangmah sinin kan hmuhmi a si ti hngal tein kan rak ken bantuk tein Bawipa kan Pathian kan in pek tik zongah nangmah nih hrangruk tein Bawipa na ram kauhnak ding caah le Bawipa thlarau tlau nun an hmuh khawhnak hnga ding caah Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko ti zong na sinah thla ka cam. Cun ka Bawipa le kan Pathian nung thong hnih kum 21 chungah CBC nih kan i tinhmi cu Bawipa thong kul ting hnih le thong 60 kan i tinhmi a si. Bawipa kan Pathian hi vialte hi Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih kan umpi cio law rianṭuan khawhnak zong kan pe law Bawipa kan Pathian nung na sunparnak caah si ko seh. Bawipa kan Pathian culawng si loin kan pawng kan kam ah Bawipa rethei harsa tampi an um. Maw ka Pa nangmah nih Bawipa kan Pathian taksa in an lungretheihnak, Bawipa ei le din kongah an harsatnak, Bawipa kan Pathian nung nifet puan ei kongah Bawipa an retheihnak vialte caah Bawipa tuzing zongah Bawipa kan kut kan rak samh rih. Hi ca zongah hin Bawipa kan Pathian nung sinah thla kan cam. Kan miphun Bawipa kan ram a harsami ca zongah Bawipa na sinah thla kan cam i hi chawlava hi Bawipa a herhnak mun kip ah ka pa nangmah nih thlaw kan chuah piak law Bawipa a zawn a zawn ka te ah Bawipa ka Pathian ai hmangmi chawlava zong a si nakhnga nangmah na ram kauhnak ding caah Bawipa ka Pathian ṭhahnem santlai Bawipa nangmah nih kan sersiam piak ko. Na cungah kan i lawm tuk Bawipa hi bantuk i pekchanhnak cu Bawipa kan Pathian na bia chung kan hmuh bantuk tein cheuhra cheukhat cu thawhlawm inn ah rak pu u. Ka inn ah rawl um seh rak ka hneksak u. Van thlalang awng hna cu kan hun piak hna maw hun piak hna lo, thluachuah van luhnak hna cu kan thlet hnawh hna ma thlet hnawh hna lo rak ka hneksak u tiah ralkap bu Bawipa Pathian nih na bia kan theih bantuk tein maw ka pa kan in pek tikah hin kanmah ca thluachuahnak a si hi Bawipa kan Pathian kan hngalhter cio law Bawipa pek ah a zengmi si Bawipa kan Pathian nung thatho te le lungtho tein Bawipa a pemi zong kan sinak hnga ka pa nangmah nih zaang kan fah rih ko tiah na sinah thla ka cam. Maw ka pa kan chaw siseh kan nunnak siseh kan zeizong te a neitu hi ka pa nangmah na si caah Bawipa na sinah lunglawmhnak bia kan chim. A kan khamtu kan Bawipa Jesuh min thiang thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Caanṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi bantukin caan sung a ka petu CBC nan cungah lawmhnak bia chim ta ka duh. Pathian tu nih thluachuah in pe chin ko hna seh. Atu ka sak dingmi hla he Tu Fano Bawi Lennak ti si lai. Thank. Hnangamnak le lungdonghnak um ti lonak khuapi dawh cu a nuam tuk lai ee. A ceu ning cu lungman tam crystal lung bantuk a si. Phak ding ka hngahhlang ee. Aw ka cuan cim lo ka ram ding cu tufa no bawi lennak khuapi cu. Biakam ruang i ka co ding ram dawh khi a um ngai in lungthli ka ruat zungzal ko. An lungchiatnak mitthli an hnawhpiak lai. Thihnak ti zong a um ti lai lo. Rawlṭam tihal zawtfahnak zong a um kho ti lai lo. Jerusalem thar ah. Aw ka cuan cim lo ka ram ding cu tufa lo bawi lennak khuapi cu. Biakam ruang i ka co ding ram dawh khi a ram ngai in lungthli ka ruat zungzal tawn. Chiatsernak zong a um kho ti lai lo i khuapi dawh cu kan ca ser a si. Nang kan Bawipa le Pathian zeizong cung laireltu kan ca na sunglawi ee. Aw ka cuan cim lo ka ram ding cu tufa no bawi lennak khuapi cu. Biakam ruang i ka co ding ram dawh khi a ram ngai in lungthli ka ruat zungzal tawn. An ngaihchiatnak mitthli a hnawhpiak lai. Thihnak ti zong a um ti lai lo. Rawlṭam tihal zawtfahnak zong a um kho ti lai lo. Jerusalem thar ah. Aw ka cuan cim lo ka ram ding cu tufa no bawi lennak khuapi cu. Biakam ruang i ka co ding ram dawh khi a ram ngai in lungthli ka ruat zungzal tawn. Biakam ruang i ka co ding ram dawh khi a ram ngai in lungthli ka ruat zungzal tawn. Pathian nih hla thluachuah ko seh. Tuchun caan ai pum khomi nan dihlak cungah le caan a kan hmantu piaktu vialte nan dihlak cungah le cun hika hmun ah kan farnu Mai Thama cung hrim ah tampi lunglawmhnak kan nei. Amah dang hi amah hi hika hmun ah hmun dang in rak kan telpi i thlathiang in Pathian thangṭhatnak a thazaang kan petu si cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh mi si. Thawng pakhat te van thanh ta kan duh ṭhan. Kan thanh ciami sinam van nolh kan duh. Kan hnu ah Calvin nu le pa thawng kan rak thanh bantukin vanchiat ah innkang kan member in kan ton caah ai ka hmun te ah khika chuahnak le ka lei kap te hin bawm te kan donh i cuti ahcun mah le ti khawh tawk cio te mah le sian tawk cio te ka hmun ah ngaihchiatnak ka tuarpi ve ding le harnak zongah i tuarpi ve ding in hi chuahpah luhpah ah pek khi bawm te sanh khawh peng a si. Cun ah kei cu an inn hrimhrim ah kal ka duh i an inn te zong va hmu ve ning law thla va cam ve ning la inn hrimhrim te va kal ve ning ti nan duh zong si le inn ah kal khawh a si. Phone number zong kan van thlah ko nan theih lo le kan hal ṭhan te u law an inn zong ah kal khawh i khate khan va pek khawh khawh a si. Atu cu apartment ah lawlaw si an um lio a si. Inn remh hi a rau pah rih lai. Thlaruk thlasarih thla kum khat zong a rau kho. Cuticun an ṭhut dir lio a si. Cu dih hnu ah hi kong he pehtlai in thawng hal le cun biakinn zong ah thilri thlut ti bantuk a duhmi nan um zong thlut khawh ṭhiamṭhiam si. Hi kong ah pastor lei kap in Reverend Ram Mawng hi chawnh peng khawh si lai a herhmi cun zung lei he pehtlai in a herhmi um si le kan OS chawnh peng khawh si lai ti zong kha van chim ta ka van duhmi si. Sile tu cu Khrihfa bupi thlacamnak in caan kan hmang hna lai i kan tuah tawn bantukin kan dihlak tein thla kan camṭi te hna lai i pakhatnak ah tu hi February thla zarhkhatnak a si bantukin February thla chungah chuahcam tuak a phanmi nan um ahcun zaangfahnak tein nan umnak in dir ding kan in sawm ta hna. February thla chuahcam tuak a phanmi February van dir ko hnik ko sau nawn te van in zoh hna si lo. Kha e ka lei zongah ka lei zongah khi a hnu lei zongah te a tampi nan um kan kut beng hna si lo. Se kan alawm kan alawm. Pathian tu nih lunin ngandamnak kan pe cio hna seh law kum vui atu tik zong he dam le lawm tein Bawipa nih in phakter hna seh lam in hruai ko hna seh ti kha van chim ta kan duhmi si thla zong in campiak hna si lo ti cu dih hnu ah ṭhitum camtuak a phanmi kan um ahcun kan umnak in dir ding kan sawm ṭhan hna ṭhitum camtuak se khuah khat khuah hnih khuah thum hrawng te dang te nan ti maw se kan i lawm tuk si le kan kut beng si lo si online cu kan van in hmu kho ti hna lo online zong a dirmi nan rak um kho men a zei si hmanh ah ṭhitum camtuak a phanmi vialte hna nan dihlak Bawipa tun thluachuahnak in pe rih hna seh kum vui zong atu tik hi dam le lawm tein Bawipa nih in phakter ko hna seh ti zong kha van chim van langhter ta kan duh mi si nan ca zong ah tu zingka zong ah thla kan in campiak ve hna lai cu sile tuni caan ah hin zaangfah nawl kan duh hna voidang zong kan tuah tawn mi si ko nain kan dihlak in kan dir lai i Khrihfabu ca le a zei dangdang ca kanmah le kan thinlung um ning cio cam ko usih law a bik in tuni caan ah Khrihfabu thla kan cam dingmi cu kan ram kong a si. Kan chairman kan chairperson zong nih thanh bantukin kan ram le kan miphun kan kaltakmi kan Kawlram kan Lairam kan miphun ruah tikah lung a fak hringhran. Zei si hmanh ah kan nih kan tuah khawhmi um lo thaizing kong zei kan theihmi um lo kan hruaitu hna ca zong ah thla cam si law hi dirhmun zong ca zong ah thla cam si law Bawipa sinah Khrihfa mi hna fak piin kan au caan a si thla kan cam caan a si a hmaanmi thlennak taktak a hmaanmi dinnak taktak kan ram ah a len ṭhan i atu bantukin ningcang loin cawlcanghnak vialte zong he Pathian kut ah chaan viar ko si ti kha sawm kan duh hna. Cucu biatak tein tuzingka kan thlacamnak siseh law a donghnak tu keimah nih amen ka tuah te lai. Bawipa ṭihzahnak he a dir kho paoh dir hna sih. Kan thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah nangmah cu Thla kan cam lai. Hallelujah Bawipa cungnung bik kan biakmi kan Pathian. Chun caan ah kan nih CBC Khrihfabu zong hi Bawipa na hmaika kan ra i na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan biakmi kan Pathian ka Pa. Atu caan ah Bawipa kan dirhmun kan ruah tikah le atu caan ah Bawipa kan biakmi kan Pathian kan nih Bawipa tu lio Bawipa tlangrai le zawtnak phun zakip lio lak sihmanhsehlaw Bawipa na kan zaangfah caah tu bantukin Bawipa nangmah thangṭhatnak zong kan ngeih khawh pengmi hi sin na dawtnak a si, na vel a si, na ṭhatnak a si caah Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Bawipa na min thiang kan in thangṭhat ko. Cungnung mi kan biakmi kan Pathian tu chun ni caan ah ka hmun thengte zong ah rak ra. Bawipa nangmah thangṭhatnak hmun a rami vialte hna cung zongah hin kan i lawm. Online Bawipa kan telpi mi vialte hna cung zongah hin Bawipa kan i lawm. Bawipa kan biakmi kan Pathian kan rat tikah hin Bawipa a cheu cu ti dam lo mi ummi zong kan um men lai. A bik in lungthin ah kekkuai lungthin a dam lomi zong kan um men lai. Thlarau ram ah a derthawm i a ṭap a hrammi zong kan um men lai. Retheimi le thilrit mi hna ka sinah ra tuah u. Dinhnak kan pek hna lai na rak kan ti bantukin ngaih a chiami hna nangmah sin kan i hnemhnak ah cang seh law thilrit mi hna kan thilrit kan ṭhumnak ah cang seh law Thlarau in Bawipa hrum ah i cuahmah mi hna vialte zong nih nangmah sin Bawipa damnak kan hmuhnak ah cang ko seh. Kan biakmi kan Pathian tu chun ni caan an Bawipa kan biakmi kan Pathian Khrihfabu ca bik thlacam kan duh hmasa. E Khrihfabu zong lam na kan hruai. E ka chungah ummi Indiana ummi sinah seh state dang hmun dang i ummi vialte hna ca zongah thla kan cam. Cun kawlhawlnak ruangah hmun kip ah kan um. Kan rianṭuanmi ah khat cio lo sihmanhsehlaw kan dihlak tein Bawipa taksa Bawipa damnak kan hmu cio i lungthin ram ah damnak kan hmu cio i chungkhur khar ah kan dam i nu le va pehtlaihnak zong a dam i fale nu le pa nu le pa le fale hna i pehtlaihnak le fale hna Bawipa i pehtlaihnak zongah a dammi chungkhur khar family pumpak cio kan sinak hnga ding ca Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian Bawipa hi Khrihfabu te hi na kan zaangfah. Hallelujah nikhat hnu nikhat in thlaw na kan chuah i lamkip in na kan cawisanmi cungah kan i lawm tuk. Nangmah sunpar le ngannak ca biatak le a cawlcangmi Khrihfabu Bawipa kan si khawhnak hnga nang nih lam kan hruai zungzal ko. Kan biakmi kan Pathian rianṭuanmi hna an umkalnak kip cio ah nang nih veng hna. An hlawhtlinnak cio nang nih pe ko hna law lam hruai ko hna tiah thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian Bawipa hmun dang state dang ka dang ummi kan unau hna kan sin te ah naihniam in ṭhu dir kho lo nain an ca thla kan cam piak hna. Hlawhtlinnak an hmuh ve nak kha taksa thinlung thlarau damnak an hmuh ve nak kha Bawipa an ca thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian Bawipa chan ah kan Kawlram ah Bawipa mission tampi na kan hrawm. Kan tlang mission caah siseh, Palawa mission caah siseh, Naypyidaw mission caah siseh, Hakha caah siseh, hi vialte ca Bawipa siang kaimi hna ca zong ah seh an ca thla kan cam. Bawipa tu lio COVID zawtnak le ruram buainak ruangah rian ṭuan kho lo an um sihmanhsehlaw nang nih lam na hruai hna i cutite cun an cawl in anmah le ti khawhnak an cawlcanghnak cio ah AM ministry cio hlawhtlinnak teinak an hmuh khawh cio nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih umpi in lam hruai hna le zohkhenh ko hna tiah Bawipa an ca Bawipa thla kan campiak. Cungah me ka hmun zongah hin Bawipa kan biakmi kan Pathian kan Khrihfabu ah Bawipa ministry tampi na kan hrawm caah kan i lawm. Atu caan ah Bawipa High School Ministry zong weekly in biatak tein cawlcangh cuahmah lio si a ra laimi caan zong khep tuah ding kan i tim. Hi vialte zong hi Bawipa nangmah nih kan theihpiak thluachuahnak kan pekpiak ko tiah thla kan cam. Hallelujah. Weekly cawlcanghnak mino cawlcanghnak in kan nu le hna kan pa le hna a kemkek lo an cawlcanghnak cio nangmah thluachuahnak kan pekpiak ko hna tiah thla kan cam. Cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa atu ni caan zongah Bawipa thla kan cam rih. Hallelujah. Biakinn Bawipa chuahcam tuak a phanmi vialte hna Hallelujah Bawipa an ca zong a thla kan cam. Ni caan ah Bawipa kan biakmi kan Pathian Bawipa hi April thla i chuahcam tuak a phanmi vialte hna an ca thla kan cam piak hna. Kan biakmi kan Pathian na dawt na zaangfah hna i atu bantukin chuahcam tuak hna kan phak khawhmi a si. Bawipa kan biakmi kan Pathian au na sinah lunglawmhnak kan chimpiak hna. Taksa damnak, lungthin damnak, thlarau damnak zong an hmu i kumvui atu tik an chuahcam tuak zong hi dam le lawm tein Bawipa an phak khawhnak hnga ding caah an cah thla kan campiak hna. Nangmah nih lam hruai ko hna. Bawipa kan biakmi kan Pathian tha chin pakhat hnu pakhat rel in cuticun kumvui zong an phak khawhnak hnga ding caah thla kan cam. Cu bantuk an chuahcam tuak caah na sinah lunglawmh chimnak ah hika hmun ah pulpit cung te zongah Bawipa zarhchiar tein thlachiar tein Bawipa ka hmun ah pangpar in Bawipa na sin lunglawmhnak a langhtermi hna kan nu le kan pa le vialte hna kan nu le hna an ca zong thla kan cam. Tuzing ka zong hin fanu ni van zing nih Bawipa chuahcam tuak lunglawmhnak ca na sinah a rak thawhmi a si. Nangmah nih cohlan piak law thluachuahnak ah sawm zan pe rih law atu a tang rihmi vialte hna zong nih Bawipa chuahcam tuak lunglawmhnak ah rak hlumi vialte hna zong thluachuah le sawm zan nang nih pe ko hna tiah an cah thla kan cam piak hna. Ṭhitum camtuak a phanmi vialte hna ca zong ah thla kan cam. Tu bantukin ṭhitum camtuak zong hi Bawipa kan biakmi kan Pathian dam le lawm tein na kan phaktermi cung zong lunglawmhnak kan chimpi hna. Kan Pathian Bawipa hmai kum atu tik zong hi dam le lawm tein nan phak khawh nakhnga nu le va karlak ah Bawipa i dawtnak le theihthiamnak he a fekmi a dammi nu le va an si i thinlung ram zong ah a dam i thlarau ram zong a dam i taksa zong a dam i buchiti te chin kar a hlang i kumvui atu tik zong an phak khawh nakhnga ding caah an ca thla kan campiak hna. Thluachuah vanluhnak te le fa thluachuah a phunphun an herhmi nang nih zohpiak ṭhumh rih ko hna ti zongah an ca Bawipa thla kan campiak hna. Kan ram le kan miphun ca zongah Bawipa pumpak cio in siseh, chungkhar in siseh, Khrihfabu in siseh, Bawipa na sinah thla kan cam lengmang. Tuchun ni caan zongah Khrihfabu dihlak na sinah zaangfah kan in nawl thla kan cam. Kan ram ah i thlennak taktak a chuah i dinnak taktak a chuah khawh nakhnga atu bantukin ningcang loin Bawipa hriamnam i tlaih in mipi vialte hna tlerhkhonh i uknak lak ti bantuk vialte cawlcanghnak hi mipi vialte ram chung i ummi vialte hna ramleng i Europe i ummi American ram i ummi kemkik lo ummi vialte hna zong hi Bawipa kan thinlung a fak i kan thinlung a zaw dih. Kan biakmi kan Pathian pumpak cio nangmah sinin hnemhnak kan hmuh khawh nakhnga le thazaang ṭhawnnak kan hmuh hnga le cawlcangh zia zong kan thiam nakhnga le zeitindah kan ṭhut kan dir lai ti zong fimkhur tein kan ṭhut kan dir thiam khawh nakhnga maw Bawipa Thiang Thlarau nangmah bawmhnak kan in hal ko. Kan hruaitu hna hmang zong in nang nih rian ṭuan rih. Atu ah thong chungah Bawipa siseh inn ah siseh hrenh khumhmi vialte tlami vialte hna ca zongah thla kan campiak hna. An ngandamnak ding ca zongah Bawipa thla kan campiak hna. Kan biakmi kan Pathian an himnak ding ca zongah Bawipa thla kan campiak hna. Caan rau lo te zongah an chuah khawh nakhnga ding ca zongah thla kan campiak hna. Atu lio i cawlcangh ah zeitindah kan ṭhut kan dir lai, kan cawl kan cang lai ti zong he Bawipa kan theih lo sihmanhsehlaw zeizong vialte a hngal dihtu le a thei dihtu Bawipa nangmah na si i nangmah kut lila ah Bawipa kan in ap i Thiang Thlarau a herh ning in i phuang hram law Thiang Thlarau a herh ning kan nunnak cio ah rian ṭuan ko sawh tiah Bawipa thla kan cam. Cu bantukin nangmah duh ning te tu in kan ṭhut kan to i kan cawl kan cangh thiam khawh nakhnga zong kan bawm ko sawh ti zongah thla kan cam a si. Kan biakmi kan Pathian tu chun ni caan ah thla kan camnak vialte hi kan theihpiak hram la a ṭha bik ning in nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak ko sawh tiah Jesuh Khrih min zaangfah nawl buin hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. A hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika hmun ah unau a simi Marun Dallas in an rak kan tlawn lio ah caan ṭha kan hmuh ve ca kan i lawm. Kan sak dingmi cu kan himnak Jesuh Khrih ti rak si lai. Kan himnak Jesuh Thlichia hrang ah dornak Jesuh Jesuh Khrih nang kan teinak Retheimi lawmhnak thilrit hna lawmhnak Jesuh Khrih nang kan zeizong Thinphanmi caah kan lungpi Harnak Harnak le thinlung kuainak ah a kan kaltak bal lo tu maw Jesuh kan himnak na si. Thinphan caan zong ah kan hnangamnak lungpi na si Jesuh Khrih nang kan lungpi kan ral hna kut in a kan vengtu Bawi Jesuh Khrih kan him nang ta Thinphanmi caah kan lungpi Harnak he thlichianak mitthli le thinlung kuainak ah zeitik a kan kaltak bal lo tu maw Jesuh kan himnak na si. Jesuh Khrih nang kan ral hruang. Fe le nam zong nih a tei khawh lomi na bia in na kan runveng. Thinphangmi caah kan lungpi. Harnak le thlichia nak ah mitthli le thinlung kuainak ah zeitik hmanh na kan kal tak tak bal lo tu Maw Jesuh kan himnak na si. Harnak le thlichia nak ah mitthli le thinlung kuainak ah zeitik hmanh na kan kal tak tak bal lo tu Maw Jesuh kan himnak na si. Maw Jesuh kan himnak na si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hladawh kan sakpiaktu kan fale cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh. Kan hnu zarh ah homework kan pekmi hna a um i a tuahmi paoh nan kut thlir tuah u. Sang deuh van thlir ne ko kan in hmu hna lo e. Sathleng nih a van in rel ta hna lai e. Hmaan an thlak ta hna hau. Kan i lawm. Tampi nih nan tuah i kan i lawm. A tuah rih lomi zong kha va tuah rih ko u. Bawipa kan ton hlan tiang tuah ding si lai khakha zarhkhat ca lawng si lai lo i Bawipa he kan i ton tiang kan tuah dingmi si. Zeicahtiah cun a dawtnak hi zungzal in a hmunh caah a si. Hallelujah. Cucaah cun a tuah rih lomi zong nih va tuah rih u. Ṭhek i a ka kuami zong nan um i a reltu cu ka rel ti lai lo, a caan phanh tik a herh si le kan rel ṭhan te lai i ṭhek a kuami zong pali panga nan um le kan i lawm. Rak kan kua cio ko, pastor dang zong rak kua hna u law nan temhmi Bawipa, a zungzal in a hmunmi Bawipa na cung i a dawtnak, nangmah pumpak ah, na chungkhar ah, cun na cawlcanghnak ah a dawtnak a lenhngan zia kha nangmah tein na ṭial tikah khan na feel khawh ko lai. Midang chimmi kha nai rinh peng ahcun tlawmpal te a hmual khi a din deuh lai i sihmanhsehlaw nangmah tein na ṭial i hi bak hi a dawtnak a hmunhnak cu hi bak ah hin si, kei ka nunnak ah cun hi bak ah hin si tiah na van ṭial lengmang mi te kha aan bawmtu taktak a si ko lai. Kei zong a ka bawmh ve, nang zong aan bawmh ve ko lai timi te kha lunglawmhnak he van chim ka duhmi si. A ṭial rih lomi zong rak ṭial lengmang ko u. Khate kha nan thlarau lei spiritual journal a si lai i a ṭha ngaingai dingmi aan bawmtu ding hna a si ko lai timi te kha van chim ka duh. Cun kha Bible caang kha zing ah voikhat, zan ah voikhat va rel ṭhan lengmang rih ko u. Kei zong ka rel cuahmah ve. A ka pemhtermi zong a um, an pemhtermi zong a um hrimhrim lai. Bawipa sinah thlarau, Thiang Thlarau sawm buin rak rel rih ko u. Zing ah voikhat, zan ah voikhat rak rel rih ko u timi te kha sawm le forh ka van in duhmi hna a si. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Nihin chun ah ruahṭi awk kan duhmi cu Johan a ngan 15 a hme 10 si i Pathian bia kan rel tikah upatnak he a dir khomi paoh kan bang dir ta lai i keimah nih ka van rel lai. Johan a ngan 15 a hme 10. Ka pa nawl kha ka ngaih i a dawtnak chungah ka um bantuk te hin ka nawlbia nan ngaih ahcun kaan dawt hnanak chungah hin nan um ve lai. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan ṭhu hna lai. Thlacam hna usih. Hallelujah, kan Pathian, na bia cu a nung i a ṭhawngmi a si caah Thiang Thlarau nangmah lila nih nihin zong ah kan chim ṭhan law Chimtu ngaitu kan dihlak caah a tlangthiang rami siseh lai pin a kan zohmi a kan hrawngmi u le nau kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Nihin ah tlangtar phun in van chim ka duhmi cu Pathian kan dawt ve ahcun timi si. Pathian kan dawt ve ahcun tuah ding khi thil tam tuk a um. Pathian kan dawt ve tikah hin zei hi dah a kan fial set timi hi pakhat hnu pakhat i ṭial ahcun a tam taktakmi khi a si. Le a ṭial balmi zong nan um lai, a tuaktan balmi zong nan um lai i nihin i na, na thlarau lamthluan ah na ton cuahmahmi, a tong cuahmahmi zong na um hrimhrim lai ti kha ka zumh. Kei zong ka ton ve, tampi Pathian ka dawt ve ka ti tikah hin Pathian kan dawt ve ko ka ti tikah hin zeidah tuah awk a si hnga timi khi a ka ruahtermi le ka hei cawn vemi zong khi thil tampi a um ve i cucu Khrihfami kan lamthluan, Khrihfami kan sining, Khrihfa kan dirhmun ah a biapi cem cu a rak si. Nihin ah hin cu lakah cun pakhat te, pakhat le a cheu cucu chim ka duhmi si. Pakhat te cu zeidah si tiah cun ral nan dawt hna lai a timi te hi si. Nan ral nan dawt hna lai a ti. Le Pathian nih nan ral nan dawt hna lai a ti tikah hin a har ve taktak khi si. Nawlbia kan zoh tik zongah hin nan ral nan dawt lai a ti tikah hin nan ral nan dawt lai ti hi nawlbia a um lem lo. Hlan nawlbia ahcun mit ca mit ve nan tuah lai. Nan mit an hrawh si le mit kha khatlei mit na hrawh ve lai ti si ko. Na ha khiah si le an ha na khiah ve lai ti kha si. Teirul chamnak tu kha a tuahmi si. Nunnak an lak si le lak ve ti phun deuh kha a rak si. Nan ral nan dawt lai timi hi cawnpiaknak thar ngaingai khi a rak si. Cun pahnihnak ah cu he a van i pehmi cu justice timi dinnak timi te kha a cheuchum tein kan van chim te lai i cucaah cun ral dawt le dinnak tuah timi hi Pathian kan dawt ve ahcun kan cawn ve hrimhrim ding a si ti kha atu zing ah hin van chim ka duh. Kan cawn ka ti lengmang tikah hin zei ruangah dah thlarau lei ah hin kan cawn a hauh ti ahcun kannih cu Calvary vailam lawngin ai thokmi nun a neimi kan si. Calvary tlang na phanh hlan i na nun kha cu cawn hau lo a rak si i Eden dum in kan rak i ratpimi nun hlun a si caah khan cawn a hau lo in kan thiam dih. Kan chim lengmang kha fir cu ahohmanh nih kan i cawnpiak bal lo nain kan thiam dih. Nahchuah cu kan i cawnpiak bal lo nain kan thiam dihmi kha Eden dum in kan i ratpimi zia le za a si. Sihmanhsehlaw Calvary tlang ah kan van i sut tikah cun Calvary tlang i Jesuh Khrih vailamtahnak a thih le a thawhṭhannak nun kan van i hrawm tikah cun nun thar kan nei i cu nun thar cu kan cawn peng a haumi si. Pathian fa nan si a hon ti tikah hin Pathian fa sizia na cawn lo ahcun na thiam hrimhrim lai lo. Cu thiamnak ding ahcun Thiang Thlarau a kan pekmi hi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nangmah te keimah te zong nih hin kan cawn khawhmi phun a si lo. Thiang Thlarau bawmhnak kha kan sawm peng i a bia kan rel zongah kan sawm peng i program kan suai zongah kan sawm peng i pumh zongah kan sawm peng i pumh zia zong kan thiamnak hnga tuak hmanh u. Hramthoknak Bible kan rel i thlacamnak lo in kan peh lo cu. Zei ruangah dah thla khi kan cam chih? Bawipa nangmah nih na thiang thlarau in hi pumh hi kan hruai law pumh zia kan thiamnak hnga, na hmaika i ṭhut zia kan thiamnak hnga, na hmaika i biak zia kan thiamnak hnga ti khi dawh thla kan cam channak si. Le cucaah cun thlarau lei thil paoh ahcun thiang thlarau bawmhnak sawm in kan cawn ve kha a rak biapi taktakmi a si. 9/11 hlan ah 9/11 khawh ah khan theologian pawl bia-elnak an tuah. Cu bia-elnak cu zeidah a si tiah cun Twin Tower khika i bom a kan puahtu hna kan ral pawl caah khi maw kan ral pawl khi maw kan dawt ko hna lai timi te kha biahalnak an tuah. Khi 9/11 cu kan theih dih bantukin America Bin Laden group nih American hi vanlawng bakin an kahmi hna si. Khi ral hna khi kan dawt ko ne hna lai maw ti kha si. An i el tung i atu tiang zong an an YouTube khi a ngai huam men cun va ngai hmanh u. An i el ning hi khuaruahhar si. A dong kho lomi elnak khi si ve. Cu bantukin zeidah an i el rih ti ahcun vawleicung ralpi pahnih lio ah Hitler nih Judah mi million paruk a thah hna. Pathian a um bal lai lo tiah a timi zong an um i kha lio i minthang ngaimi Templeton hna cu hi Judah mi hi Hitler nih a thah khawhmi hna hi Pathian a um lo caah a si lai ti i Billy Graham tluk in a min a rak thang ngaimi evangelist sinain ai let diam. Pathian um lai lo a ti. Vawleicung ralpi pahnih a dih ka ah khan Germany ah an va tlawng i thil a hmuhmi vialte a zoh tikah khan a lungdong. Ah, Pathian um lo le si lai. Hi tluk i an vei ah sualnak a ummi hi thah le nawn a ummi hi ti. Atu tiang zong ah cu kong zong cu bia nih el peng theologian pawl. Asiah khakha takhai a tuahmi hna kha maw kan dawt ne hna lai ti kha si. Atu ah bia nan i hal ve dingmi cu cu hlan zongah kan i hal pah lengmang mi kan nih upa deuh pawl hi 88 generation pawl kan si le 80 riat i ralkap uknak a rak tem cangmi kan si. Cucaah cun tutan i kan ton ṭhan tikah hin a ṭah bak in ka ṭap. Ka lung a fak tuk. Nan lungfak cio lai tiah ka ruah. Mino deuh hi cu nan ngakchia deuh lai ei ṭe lio ah khan lungfah awk cu ti tuk in a thei lo zong nan um kho men. Asinain ei ṭe a khin a van tan cangmi kan caah cun celh ding si lo. Le cucaah cun hi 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 lio ah hin keimah le keimah zong kai halmi cu a hi ralkap hi maw ka dawt ko hna lai timi te ka si. Hi ralkap pawl hi zeitin thlah ka dawt khawh ning hna si lai. Pastor pakhat dirhmun in thawngṭha chimtu dirhmun in Pathian a zummi pa dirhmun in zeitindah ka dawt khawh ve hna hnga timi te khi kai hal i hi sermon kai timh tik zong ah hin atu a van i tong tikah hin vei keimah le keimah khi ka puak deng lengmang tu ah hin. Asinain Pathian Thiang Thlarau nih a ka bawmh ve i kaa hnih khat te cu chim ding kha a ka pek nihin ah hin Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka hi chim duhmi cu le nau hna atu zong hi hi ka hmun kan phat khawhnak hi kha harnak vialte chungin kan rat ca dawh a si cu. Kha harnak vialte kha um hlah sehlaw American ah Laimi hi vialte kan phan lai lo. Cucu kan theih hau. A fek a kan tuahmi kan si kanmah hi. Cucaah cun ka hi chim duhnak cu tutan kan tonmi zong ah hin maw dai tein um lai ci. Dai te um na ngah lo, kan ngah lo. Kawlram i a rami vialte dai tein um kan ngah lo fe atu ah hin. Na ti khawh ning tein khan ti ve ko, cu cawl ve ko. Na ti khawh ning te kha a tampi. A tlawm bik ah thla na cam kho. Mitthli he thla na cam kho. Thil pakhat khat na tuah kho. Kan fale hna cu ka uar taktak hna. Kan fale hi tutan generation hi cu vei ah a generation thar he nai tong tiah an ti lengmang mi khi a hmaan bak. An thil tuah ning vawlei cung theih in an tuah khawh peng ning hi tutan hi cu phundang pi a si hrimhrim lai ti cu a fiang. 62 bantuk 88 bantuk cu a si lai lo. 62 bantuk 88 bantuk cu zeidah a si? Inn chungah khumhren i hehchat ti duh tik paoh i sualpi bantuk khi a si. Sihmanhsehlaw ṭuan hi cu a si hrimhrim lai lo. Bawipa nih kan bawm ko seh. Ṭuanvo na nei. Kan fale vialte zong ṭuanvo kan nei. Nanmah chan si. Nanmah nan cawlmi hi nan nau le ca a si. Atu i zei thei lomi bawhkeuh pawl caah khin dawh atu nan cawlmi si cu. Cucaah cun hnulei ah makir citcet lai ci na mah le ti khawh tawk cio in atu kan chan ah voi hnih voi thum kan va ton zongah kan ton hnu hnu cu kanmah le kan ti khawh tawk tein kan tuah ve ding cu kan rian a si. Asinain zumtu hna nun in kan tuah lai. Amen. Zumtu hna nun in kan tuah lai, vulei sining sawhsawh in kan tuah lai lo ti khan nihin ah hin hi dirhmun in Pathian kan dawt ve, Pathian kan in dawt bak ve a timi hna kan dirhmun in kan tuah ve ding le kan kan langhter ve ding kha a biapi tuk ti kha van chim ka duhmi si. Pakhatnak ah Zeiruangah dah ral hi nan dawt awk a si ti hi Pathian bia nih a kan chimh tikah hin ral a timi hi Pathian lei kap in a cuanh hmasat caah a si. Pathian lei kap i a van cuanh le cangka in nangmah le keimah hi a ral kan rak si ve. Rom ngan panga hme pahra ahcun kannih cu Pathian ral kan rak si a ti. Kan rak si timi cu kan si ti lo atu ahcun sihmanhsehlaw kan rak si ve. A sullam cu Fapa Jesuh Khrih na cohlan lo paoh kha Pathian ral, Pathian ral kan si. Cucaah cun kannih cu Pathian ral kan rak si. Asinain a Fapa thisen thawngin a hawi ah a kan ser cang. Hallelujah. Pathian ral kan rak si. Cucaah cun mi vialte hi a Fapa Jesuh a van thlah hlan mi vialte a Fapa Jesuh kan cohlan mi vialte kan dirhmun khi anih mit ahcun Pathian ral lawngte ral lawngte kan rak si. Cucaah cun cu ral kan sinak kha fiang tein Pathian mit in kan fian ve a hau. Rom ngan pathum 25 26 ah Jesuh Khrih cu Pathian nih a thisen in ngaihthiamnak sertu ah a tinhmi a si. Cu ngaihthiamnak cu Jesuh zumhnak thawngin hmuh a si. Hallelujah. A ral hna a ngaihthiam khawhnak Pathian nih a ral a ngaihthiam khawhnak cu a lam pakhat a tuah i cucu a fapa thisen thawngin a si. Cun a fapa thisen a comi a fapa thisen ngaihthiamnak a comi khamtu le bawipa a comi paohpaoh cu a hawi ah ser ngaihthiammi kan si i a hawi ah sermi kan si. Hallelujah. Cucaah cun Pathian mit in kan cuanh tikah ral a timi hi zeidah an si ti kha pakhatnak ah kan fianter duhmi a si. Mi ṭhalo hna cungah hin vel le zaangfahnak a ngeimi a si fawn. A nika zong a tlanter i a ruah zong a surter hna. Mathai ngan panga 45 a timi cu nan pa nih cun a ti nan pa timi cu vancung kan pa kha a chim duhnak si vancung kan pa nih cun a ṭhami he a ṭhalomi he an cungah ani kha a tlanter i ti ṭhatnak a tuahmi he ṭhatlonak a tuahmi he an cungah a ruah kha a surter. Hallelujah. Pathian nih miṭha he miṭhalo he a sullam cu sang deuh kan chim si ahcun Fapa Jesuh a zummi he zum lomi he a dawtnak kha a langhter i a luanter i ruah zong kha a surter ko. Ah, Jesuh a zummi lawng khi ruah nih sungh hna seh a ti bal lo. Jesuh a zummi lawng khi kan i ka hi hrawm hna ning a ti bal lo. Ruang tein a kan pek dih. Jesuh a zum lomi zong khi ruah le ni lawng si lo, zeidah si a thaw hrimhrim a hrawm hna. Jesuh a zum lomi pa, Jesuh a zum lomi nu zong khi atu tiang hi a ral an si ko nain a ruah a hrawm hna, a thaw a hrawm hna. Le cucaah cun mi vialte a kan hmuh ning pahnihnak cu Pathian hmunkhat te ah a vel hi a luanter timi te kha Pathian lei i a kan hmuh ning si. Pathumnak ah a hmuhmi cu aa thupmi thil hi ka hmai ah a um kho lo ti. Pathian hmai hin thuh khawhmi thil a um lo ti. Luka ngan pariat hlei sarih a timi cu thuhmi kha a lang lo dingmi zeihmanh a um lo i biathli zong hngalh lo dingmi le ceunak ah chuahpi lo dingmi zeihmanh a um lo. Biathli cu atu ah hin hika hin pahnih i chawn law kei hna nih kan thei kho hna lo. Nan pawng zong nih khin biathli si caah nan thei kho lo. Nu le va biathli kan i ruahmi kha kan fale hmanh an thei kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun a rak theih dih. Hallelujah. Biathli zong hngalh lo dingmi a um lo ti. Ceunak ah chuahpi an si dih te lai ti. Hebrew ngan pali 13 ah Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in a hmaika an lang dih hirhiar i amah sinah cun kan kong cu kan i chim cio te lai. Bawipa nih a bia kan fianter ko seh. Pathian hmaika in kan thuh khawhmi zeihmanh a um lo. Biathli zong a si ah kanmah te lawng kan theih rua, kan tuah rua, kan hngalh rua, kan timi vialte zong khi amah ca zeihmanh thuh khawhmi um lo. Cu kong hrimhrim cu Jesuh Khrih hmangin ngaihthiamnak i na ap lo ahcun nikhat khat ah Bawipa hmai biaceihnak ah nai chim te lai ti. Nikhat khat cu amah hmaika ah khan kan dir lai i kan kong kha kan i chim cio te lai. Na nu zong a dir ti ai lo, na pa zong dir ti ai lo, nan pa zong dir lai lo, nan nu zong an dirpi ti ai lo, nangmah tein na dir lai i kan kong kha kan i chim cio te lai tiah a ti. Cu tluk in khuaruahhar kan Pathian a si. Kan tuarmi vialte dinnak Pathian nih a kan champiak te lai. Kan tuarmi vialte hi dinnak Pathian timi dinnak a ṭanhtu Pathian nih a kan cham te lai a ti. Rom ngan 12 19 a timi cu phuhlam cu keimah rian a si a ti. A sullam cu nangmah le nangmah le keimah rian hi phuhlam hi a rak si lo. Teirul cham hi kanmah rian a rak si lo ti. Pathian rian hrimhrim a si. Phuhlam cu keimah rian a si. Keimah nih ka lehrulh hna lai tiah Bawipa nih a ti. Hallelujah. Na cung i thil ṭhalo a tuahmi, na cung i thil ṭhalo a tluntertu, kha vialte kha aa ngaichih lo taktak ahcun a phu hlamtu ding cu nangmah le keimah kan si lo ti kan Pathian a si ti. Hallelujah. Pathian nih phu kan hlampiak te lai. Cucu amah lei i ai tinhmi a kan fianternak si. Kan ral taktak zong kha a kan fianter. Kan ral taktak hi a kan fianter hoi. Efesa ngan paruk 12 13 ah zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uknak hna le uktu hna le nawlngeitu hna hi an si. Atu i a muimi chan i lianngannak hna hi an si. Annih cu thlarau mit in an cuanh, thlarau ram a si cang caah cu thlarau ram i cuanh tikah hin minung chung i rian a ṭuanmi khi thlarau thur, thlarau ṭhalo, cunglei i rak hlonhmi, olnak in cunglei i rak hlonhmi thlarau thur pawl nih rian an ṭuan i a muimi chan hehchat tiah an chuahtermi kha, thil ṭhalo an chuahtermi kha a rak si ti kha a kan fianter. Cucaah cun thlarau ram ah raltu mi nan si caah ti. Thlarau ral dohnak cucaah cun dawh nihin i kan hehchat ti struggle kan tuah lengmang mi hi mi tampi nih cun thawngṭha chimtu tampi nih cun thlarau ral doh a si ti an kan ti lengmang nak khi si cu. A sullam cu zeidah a si? Thlarau ram in Bawipa nih a kan fiantermi a si cang caah hi hi nu hi pa a nunnak i a chuakmi hi thlarau ṭhalo rianṭuannak, a muimi chan i rianṭuannak hmelchunh an si ti kha a sullam cu puanzar phen in hehchat tiah a kan ṭuanpiaktu, thil ṭhalo hehchat tiah a chuahpitu an um timi kha Pathian nih fiang tuk in a hngalh caah kan theih khawh tawk te zong in a van fiantermi a si. Cucaah cun kan Pa Pathian nih nan ral nan dawt lai a ti tikah hin sullam a nei ko ti kha Pa Pathian a lungput kha pakhatnak ah chim ka duh. Pahnihnak ah Fapa Jesuh Khrih zong nih cucu fiang tein a kan chimh. Fapa Jesuh Khrih zong nih fiang tein a chim i Matthai ngan panga 44 ah kei nih cun nan ral kha va daw hna u a ti. Luka ngan paruk 27 in 36 na rel tikah nan ral kha va daw hna u, An huatu hna cungah khan ṭhatnak va tuah u. 35 nan ral kha daw hna u, an cungah ṭhatnak tuah u. Bawipa Jesuh hrimhrim nih challenge a kan tuah. A kan fial. Request va tuah sawhsawh khi si lo. A fial bakin a kan fial. Cahcun ral dawt kan timi kha Fapa Jesuh Khrih zong nih a pa i a rak tuahmi, a pa i a timhmi vialte kha fiang deuh in a kan langhternak kha a si. Pahnihnak ah zeidah a kan langhter ti ahcun Fapa Jesuh nih sual ngaihchihnak ngeih ding kha a kan cawnpiak. Sual ngaihchihnak he nan kir lo i thawngṭha nan zumh lo ahcun nan thi hrimhrim lai ti dawh a kan cawnpiak cu. Cu lawng cu a lam a um ti kha a kan cawnpiak. A sullam cu Fapa Jesuh Khrih kha na zumh hrimhrim a hau ti kha a kan cawnpiak. Tampi amah hrimhrim nih a chim i lam le biatak le nunnak cu keimah ka si, keimah sinin ti dah lo cun Pa sin ahohmanh an phan kho lai lo tiah fiang tein a kan chimh ngamnak cu thil a van cuanh ning le a kan cuanhpi ning kha a fian tuk caah a si. Cucaah cun sual ngaihchihnak kong te hna biatak tein a chim i cu pinah sual ngaihthiamnak kha amah nunnak hrimhrim in a langhter. Sual ngaihthiam khotu a sinak kha a langhter. Cucu khoi tiang dah a langh tiah cun vailam cung i ai thlai tiang khan a langhter. Luka ngan 23 34 ah Jesuh nih aa thawh i ka pa ngaithiam hna ti cu. Hallelujah. Khatluk i fak taktak i an den lio ah khan ka pa ngaithiam hna an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo a ti. An tuahmi hi zei si ti awk an hngal lo. Farasi pawl nih cun a hngal ngai an um men lai, tlangbawi pawl cun a hngal ngai an um men lai, pilot le Rom ralkap nih cun a hngal ngai in ah hi ti hi kan tuahmi hi cu tiah an ti men lai nain Pathian hmaika ah cun an hngal hrimhrim lo ti kha a fiang caah a fapa Jesuh Khrih nih ngaithiam hna ka pa. Minung bia kan chim ahcun ka pa ngaithiam hna. Na thin ma tawi lai ci. Na hloh dih sual hna lai sorry ci. Ngaithiam hna zeihmanh an si lo. Vei an sual tuk hi zeihmanh an theih lo ca dawh a si cu ti khi si. Bawipa nih hi bia a chim tikah hin na va feel ve dek maw? Na tep ve dek maw? Nangmah ca hrimhrim ah khan a si cu. Hi nu hi a thei rih lo ca si ngaithiam. Hi pa hi a thei rih lo ca si ngaithiam. Hi pa hi a thei rih lo ca si ngaithiam tiah a ka ti ve cu teh keimah zong. Hi nu hi an ti ve cu teh. Hi pa hi an ti ve cu teh. Hi tlangval hna hi, hi nungak hna hi, hi nutung hna hi, patung hna hi, hi Laimi hna hi an thei rih lo ca si ngaithiam hna tiah a kan ti cu teh. Kha nunnak te kha khuaruahhar in a kau tukmi dirhmun in khin a van kan cuanhpiak i kan theih khawh tawk tein a van langhtermi si. Johan ngan pariat 44 ah a timi cu khuachia fa kan sinak kha a langhter. Farasi pei ti ko hna cu tiah na ti men hnga. Farasi lawng an si lo. Fapa Jesuh a zum lomi paohpaoh cu khuachia fa kan si ti kha hi ah hin fiang tein a langhter. Khuachia fa nan si, nannih nan pa cu nan pa cu ai dang tiah a ti hna tikah hin an thin a hang tuk. Kannih cu Abraham fa pei kan si cu tiah an i uangthlar ngai. Sihmanhsehlaw a rak si lo. Pathian le Fapa Jesuh mit ah thlarau ram ah cun an rak si lo ti kha fiang tuk in a lang. Cucu nangmah le keimah zong kan i tel. Tihi ning tein khuachia fa sinak te nan um si ahcun hell ah nan kal lai, nan hrum ai lai ti kha fiang tein Bawipa nih a kan chimhmi, a kan cawnpiakmi a si. Donghnak biaceihnak zong um lai ti. Mathai 25 31 kan zoh tikah siangpahrang cu a ṭhutdan cung a rak ṭhut tikah khan bia kan ceih te lai ti kha fiang tein amah nih a chim. Tu le meheh ṭhen bantukin ṭhen a si ti lai ti. Nu le va zong kan i ṭhen te kho men khika ah khin cun. U le nau zong kan i ṭhen te kho men khika ah khin cun. Pa le fa zong kan i ṭhen te kho men khi ni ah khin cun. Zeicah? Anih biaceih dan cu zeihmanh hmai zohnak um lai lo. Annih kha annih fa si la ti um lai lo. Anih kha pastor fa si ti, ti zong um lai lo. Anih kha Khrihfa upa si la ti zong um lai lo. Anih kha nubu upa si le a fel tuk le ti zong um lai lo. Zeihmanh hmai zohnak um loin biaceihnak ni kha um te lai ti kha fiang tein a langhter. Cucaah cun cu vialte cu Fapa Jesuh nih ai lak i ai phurh i vailamtah cungah khan tling cikcek tein a kan tuahpiak. Hallelujah. Vailamtah cungah tling cikcek tein a kan tuahpiak. Amah nunnak hrimhrim in khan a langhter i Cu nunnak te cu nihin ah hin nan nunnak cio zongah keimah ka zumtu hna nunnak ahcun nan langhter zungzal lai ti kha Bawipa nih a kan cahmi si. Pathumnak a donghnak ah cucaah nang le kei teh zeidah kan si ve lai? Nang le kei zumtu ai timi Jesuh Khrih zumtu ai timi hna zeidah kan si lai? Pakhatnak, kanmah pumpak in kan kut lak in teirul cham lo ding kha a kan cawnpiak. Phuhlam cu keimah rian a si ti, teirul cham cu keimah rian si ti. Cucaah cun na nunnak ah khan teirul cham na duh tuk caan a um men lai, na thin a linh caan a um men lai, na hacang na rial caan a um men lai nain a chamtu taktak cu Bawipa a si kha philh hlah u ti hi a kan cawnpiakmi si. Cuti te i na nunnak ka nunnak kan sersiam ahcun ti nan ka dawt taktak hi a si ti. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Ral cungah dawtnak kha kut nan samh lai ti. Rom a ngan 12 a hme pakul. Na ral cu a rawl a ṭam ahcun rawl va pe, a ti a hal ahcun ti va pe. Cu ti na tuah ahcun a lu cungah meiṭil na chawnh a si lai. A hme 21nak. Ṭhatlonak kha i teiter hlah u. Ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u. Bawipa nih kan fianter ko seh. A har tuk nain amah he cun a har lomi a si hi ti le Thiang Thlarau he cun a har lomi thil kha dawh a kan cawnpiak cu. Nanmah tein cun a ruah hmanh nan ruat kho lai lo, a tuak hmanh nan tuak kho lai lo. Nan vun chia kawh lonak hmanh ah a hrang khomi nan si caah ti kha a kan theih tuk. Hapikiak in a hrang khomi kan si kha a kan theih tuk. Cah cun Thiang Thlarau bawmhnak in hi thil cu nan tuah khawh lai ti kha a kan fiantermi si. Nihin ah thla ka cam pengmi le kan cam dingmi cu kan Kawlram i thil a si cuahmahmi hi thisen luannak ah ai thlennak hnga lo thla kan cam hau. Atu ah an hruaitu pawl an ṭialmi a cheu ka rel tikah hin ka lungtling ngaimi cu annih hriamnam tlai pawl khi ri in khi ai ri in tuahmi kha si. Ri in tuahmi kha ei ṭe ei lio ah khan zeidah a si ti ahcun ri in tuahmi kha an va lamh. Ri in tuahmi kha an va an va phawi dih. Ri in tuahmi kha an va pah. Tutan an hruaitu pawl nih an chimmi cu ri in tuah si ahcun va hrial u an ti. Ri in tuahmi paoh kha hrial i zuam u ti. A kenkepi an kham zong si le an kham lonak paoh va kal ko u ti kha si. Cute cu practical a har tuk lai nain cucu a kal dan te si. Non-violent timi hriam le nam i put ve lehrul ka cham ve lai timi si loin dai tein ka duhnak ka langhter lai timi cu khakha si. Kha ning tein hmual ngei taktak in a kal peng ding kha thla kan cam chih ding a si u le nau hna. Kum 28 thong an thlakmi Nelson Mandela nih thlanglei Africa ah a teinak a hmuhnak cu kha nun te kha si. Zeitluk i an hrem zongah khan a tuar. Hehchat tiah amah lawng in a kum tam tuk in an hehchat ti thong an thlak chih zongah khan a tuar peng. Kum 28 tuk thong an thlak cu. Sinain donghnak ahodah teitu si? Mandela le khaka i ummi hna. Thlanglei Africa an luatnak cu kha ruang khan si. India ram an luatnak nan tuanbia kan theih dih. Mahatma Gandhi nih ṭhim zong ai ken bal lo. Nam tong zong ai ken bal lo. Nam te hme te zong ai ken bal lo. Vawleicung pumpi an rak ṭih tukmi Mirang Empire, British Empire kha a ṭhum khotu le a khuk a bilter khotu cu Mahatma Gandhi non-violent timi dai te i kalnak lam kha a rak si. Martin Luther King, Reverend Martin Luther King nih American minak hna biatak te i a cawlpimi hna cu non-violence. Zeitluk i palik nih an ṭhuat hna i uico i hechet ti an senter hna zongah an let hna lo. Tlaih in ti sila an tlaih hna i thong ah a thong a zazan an tla. Dan an tat hna le an cawi mei. Sihmanhsehlaw an duhnak kha hnulei an pilpi ma pilpi hlah an kalpi cuahmah. Ca cun 60 le kum hnih hrawng in an rak thokmi cu nihin ah cun tam tuk tam tuk hmual a nei cang. Kan hmuh dih kan mit hmuh si. Aung San Suu Kyi nih Kawlram ah a van tuahmi hi hi thil hi si ve. Cacun amah pumpak ca zong hin thla kan campiak bak a hau. Hi nu nih hin a lehthal dih. Atu tiang khin ṭhim pakhat hmanh ai ken lai lo. Nam tong namte a hmete zong ai ken lai lo. Ralkap khi leng luang. Nizan ah Kawlram ralkap zeitin dah an um hnga ti an check i internet i an ṭialmi ahcun tingli reng lo an um. A khileng luang ralkap meithal he hriam le nam he ummi khi namtong pakhat te zong i ken loin kum sau tuk dirh hna. 88 in a dirh hna le tu tiang. Khi lam thluan te khi zumtu kan nunnak zong ah hin a kan cawnpiaktu si ulana hna. Khikhi ralchiat ah an ruah sual hnga vulei cungah hriam ṭha bik a rak si. Ralchiat a si lo. Hriamnam tlaih lawng hi ralṭhat si lo cu. Hriamnam tlaih lo i hriamnam tlaimi doh ngam hi dawh ralṭhat si cu. Kha nun te kha nihin ah hin kan Kawlram ah cang cuahmah u le nau hna. Cahcun kannih zong caan ṭha kan nei dih. Bawipa min in i tel dingah caan ṭha kan nei. Pastor nih cutin khatin na ti a ti zong an ka ti lengmang. A poi lo. Atu lio i daite na umnak in cun ka tuahmi kha ṭha deuh. Na tuahmi kha ṭha deuh u le nau hna. Daite an umnak cun na tuahmi kha ṭha deuh. Downtown na va kal i tihi te na ummi zong kha a ṭha tuk. Thla na cam i Bawipa hong kan zaangfah ko kan ram te na timi hi a ṭha tuk. Na mitthli na thlak i na lung a fah i it kho lo in a ummi zong hi a poi lo. It kho lo nan tam kho men nan ruah taktak ahcun. Cucaah cun cu nun te cu Bawipa nih a kan a kan tonter atu hi. Kapkhat lei in thlarau mi te kan cawn ahcun na caan ṭha a si zumtu hna. Na caan ṭha ka caan ṭha a si. Zeititen dah Bawipa caah hin kan ṭuan ve lai. Bawipa min in zeititen dah kan i tel ve lai ti kan caan ṭha a si. Hehchat tiah kan ral kha va doh i kan ral kha va volhpamh i biachia che va chim kha si lo. Thla kan campiak bu hna in a dikmi thil kan kawl ve kha a biapi tuk. Rom chung a timi cu cozah nih an hruaimi hna tangah khan a nawl nan ngaih lai ti. A sullam cu palik hna an ummi, upadi tuahtu hna an um vemi khi zei ruangah dah a si ti hi kan fian a hau. Mirang nih delegate an ti i Pathian nih delegate a van tuahmi hna an si. A power a cheuhmi hna kan ti lai cu nakin mu. Mi vialte kan dawt i kan ral tiang zong kha a luanter tikah khan hna cu nun van langhter ve ding khi kan rian a si. Vawleicung dirhmun hmanh in kha vialte kha an tuah. ICJ International Court of Justice ti si Netherlands ram i The Hague ah khin a um. Vawlei cung i ram hruaitu pawl, miṭhalo timi pawl, mi thahhmang timi pawl vialte kha tazan cuai hna. An tlaih hna, tazan cuai hna. Taza cuai ding a si tiah an ti hnu hnu cu mi ram chung zong ah khan va tlaih khawh a si. Tahchunhnak ah 1991 i Yugoslavia i khuaruahhar i mi a rak hremtu pa kha a hnu an va tlaih ko. An ram chung an va kawl i an tlaih, a thli tein an va tlaih. Ka him rua lai ti i biatak tein ai thup i ai thuhnak an va tlaih ko. Atu hi taza an cuai. Kha vialte zong kha vulei dirhmun zong in an tuah. UNO nih an an dirhmi si. Kha bantuk zong kha Pathian nih justice timi delegate a pekmi hna khin an i tel. Cu bantukin ram chung i upadi tuahtu hna ka American ah Congress te hna zong a si hei local i kan kan biaceihtu hna palik hna ti bantuk zong mah le upadi nawl ning ceu in an tuahmi hna kha an si. Khi vialte khi Pathian nih biaceihtu dirhmun in ṭuanvo a pekmi hna an si. Anmah i biakhiah ning khi a rak biapi tuk ve. Sihmanhsehlaw maw a tling maw? Tling hlah. A tlingmi cu nikhat khat ah Bawipa nih a dihlak in a tuah te lai. Hallelujah. Cu chungah cun a ummi kan si. Cucaah cun kan Kawlram dirhmun zong ah hin atu i hechat tiah hramhram in thil a tuahtu hna an dirhmun zong ah kannih nih thla kan campiak hna i nikhat khat cu justice timi dinnak kha um te ko lai. Ram chung zong in bulei i Bawipa nih ṭuanvo a pekmi hna chung zong in um te lai i nikhat khat cu an i chir lo ahcun khika hmun zong ah khin biaceih a ing te ding an si ti kha fiang tein Pathian bia nih a kan chimhmi si. Cucaah cun cu vialte cu ruah bu tein u le nau hna nihin ah kan ram caah hin kun u sih. Kan Khrihfabu caah hin kun u sih. Kan chungkhar caah hin kun u sih. Kan pumpak cio ca zong hin kun u sih. Kan si khawh ning cio in cawlcang u sih law Bawipa kan dawtnak kha langhter tuah u sih. Kannih zumtu cu Pathian nih kan dawt ve, Pathian kan dawt ve kan ti ahcun tutan i kan tonmi thil zong ah hin amah duh ning tein le amah kalpi ning tein kalpi khawh ding hi i zuam hram hna usih ti hi tuchun ah hrawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan caan a hramthawk in a dongh tiang dai tein lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Thawngthanh ding pakhat te kan hrelh sualmi ka van thanh lai. A ra lai dingmi Saturday ah hin kum thong hnih le kum 21 kum 22 Church Council hruaitu thim tharmi vialte kha zingka pakua in chun 12 tiang orientation a um lai pakhat hmanh bau lo tein kai khawh nan rak i zuamnak lai kan van in thanh hna. Tuzing caan ah lamhla in siseh, lamnai in siseh, ramchung ramleng in Bawipa thangṭhatnak a kan hrawmtu zumtu u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuah in pe hna sehlaw kan pumh caan paoh ah rak kan hrawng lengmang u tiah zong kha sawm ka van in duh ṭhan hna. Caan a kan hmanpiaktu pakhat cio nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. A hlei in kan pastor pa cungah lawmhnak bia van chim ka duhmi cu atu kan pastor pa hi Khrihfabu le thlarau zawn lawng a ruat rua tiah khin ruah ka rak ruah tawn nain ram le miphun ca zongah biatak tein thinlung dihlak le thinlung fak taktak in ram le miphun zong a dawtu a simi hi tukum ah hin a thar tein ka van i fiang chin lengmang le atu lio ah hin zeitluk in dah a thinlung a zawt ve ti ahcun vai a Facebook zong in khin theih ngai khawh khawh khi a si i tuzing thawngṭha chim awk le bang hi a thei lai lo ti tluk in khin thawngṭha chim ding hmanh hi ai ready kho hnga ma hei ti bantuk tluk in khin ka ruah lio ah khin thlarau mi le fa cu a tonmi thil cung le a cangmi thil cung in sermon ṭha taktak hna kha Thiang Thlarau nih a van chim i kan zapi te a kan hrawmh khawh caah cungah kan i lawm. Bawipa nih damnak, ṭhawnnak le thlarau thazaang chap chin lengmang ko seh ti zong kha van chim ka duh i Zarhkhat chung pumpak cio kan tlun kan kalnak le kan rianṭuannak cung kip ah Bawipa nih kan huppheng sehlaw hmaizarh caan ah dam tein kan i tong ṭhan hna lai. Tuzing ah Bawipa thangṭhatnak hmun ah a ra kho lomi kan hawi le a dam lomi le a ruang tampi ruangah ai tel kho lomi ca zongah thla cam hna usih. Kan ram ca zongah thla cam hna usih le cu hlan nakin a let hrimhrim in thlacam ding hi tampi Bawipa nih a kan hrawmh lio caan si. Daithlang lo tein thla cam cio hna usih ti kha van chim ka duh. Dam tein hmaizarh ah kan i tong ṭhan te hna lai. Na kan kawt thawng kha Bawipa ka thei cang na kan dawtnak kha ka Zumhnak in na si na ka ṭhing ka duh na ke thawng ka Tuzan lei a tlang thiang ah amah thangṭhattu vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah hika tlang thiang phan kho loin mah umnak cio tein online in amah thangṭhat khomi vialte hna le amah rak biatu vialte hna nan cungah Pa Pathian a kan dawtnak le Fapa Jesuh a vel le Thiang Thlarau hawikomhnak le Thiang Thlarau telpinak le Thiang Thlarau umpinak cu atu le a zungzal in nan cungah hmun camcin ko seh.